Mijdîyana Mesîh Îsay çimdê Lûqay ra. Lete 1. Girweyê ki Ellay we'd kerdê ew nê girwey mîyabeyndê ma di bîyê û ameyê herûn, bol merdimî qayîl bî ki nînan yazî kerê. Naqor êyê ki sifte ra şe'dey nê girwan û hizimkarê qisandê Ellay bî, înan nê girwey pêro ma rê vatê. Mi zî nê girweyê ki bîyê, siftedê ci ra pêro rind pers kerdê ew ez newe qayîl a ki înan hemin to rê pêdima yazî kera. Winî bizani ki çîyê ki ti misayê heme raştî yê. Wexto ki Hêrodesî Yahûdîye di hukimdarey kerdê, jew kahîn bi ew namey nê kahînî Zekerya bi. No qelfey kahînano ki namey ci Abîya yo, o no qelfe ra bi. Cenîya ci Elîzabet zî ezbetda Harûnî ra bî. Wirdinan zî Ellay çim di merdimê raştî bî. Qanûndê Rebbî di çiçî emir bîyo ew vacîyayo se, înan ardê ca. Qeçê înan çinê bî, çiki Elîzabet ocaxkor bî ew serrê wirdinan zî bol ravêrdî bî. Rojê wexto ki nobet ameybî qelfedê ci, Zekeryay Ellay vero karê kahîney kerdê. Wexta kahînan zeydê hirg fina peşt çekerdê ew nobeta keydê Ellay xo mîyabeyn di kerdê bara. Ê rojan mîyan di jû roj di Zekeryay do keydê Ellay di bixûr biveşnayê. Qandê nê girwî şi keydê Ellay mîyan. A çeq di mileta ki tebera bî, hemin duay kerdê. Zere di jew melekê Rebbî jû find Zekeryay ra asa. No melek sekuda qurbanî hetek di, cayo ki sero buxur veşnayê, uja di kişta raştî di vinderdê. Zekeryay o dî se, hewf kewt ey pîze ew o bol tersa. Hima nê melekî ey rê va: "Meters Zekerya, duay to qebul bî. Cinîya to Elîzabet do to rê jew lajek bîyaro dinya ew ti do namey ey Yehya panê. Ti do bol kêfêndo gird bikerê ew bol merdimî do zî elaydayîşdê ey rê şa bê. Çiki o do Rebbî çim di bol ercîyaye bo. O do qe şerab û îçkîya nêşimo. Hewna marda xo pîze di o do Rihdê Ellaya pirr bo. Ew qewmdê Îsraîlî ra bolinê ci o do fina peyser açarno Rebbî Elladê ci. Rih û quweto ki peyxamber Îlyasî di bi, zeydê eya o do Rebbî verd şiro. Winî ki o do zerrîya pêrandê ci açarno qeçandê ci ser, ew êyê ki goştareya qisa nêkenê, înan zî do açarno rayda raşt ser. O do wina Rebbî rê jew qewm biresno ew qandê amayîşdê Rebbî hadre kero." Zekeryay melekî rê va: "Ez do senî bizana ki no do wina bo? Ez xora merdimêndo kal a ew serrê cenêrda mi zî ravêrdê." Melekî ey rê wina va: "Ez Cebraîl a. Qatdê Ellay ra Ellay ez rişta ki to rê na mijdîyanî bîyara. Mi to rê çiçî va, wexto belikerde di qisey mi do bîrê ca. Hima to emel mi nêkerd. Qandê coy ziwanê to do lal bo. Hetanî nê qisey bîrê ca, ti do nêşê qisey bikerê." Mileta ki tebera Zekerya pawitê, ecêb mendîbî. Çik o xeylê mihal keydê Ellay di mendibi. Behdo Zekerya ame teber se, nêşayê înana qisey bikero. Wexta înan zana ki ey keydê Ellay di çîyê dîyo. Ey bi xo înan rê pey destana kerdê ki çîyê vaco, hema nêşayê qisey bikero. Nay sera keydê Ellay di nobeta ci qedîyêbî ew Zekerya şi keydê xo. Behdê jew mihalî cenîya ci Elîzabet hala mend ew 5 mengî keydê xo ra teber nêvicîyê. Ay va: "Ella weyna rîdê mi ew ey şermê ocaxkorey mi ra girot." Wexto ki Elîzabet mengda şeşî di bî, Ellay melek Cebraîl rişt dîyardê Celîle mîyan di sûkda Nasira. Na sûk di rişt jû keynekerda ezeb hetek. Namey na keyneker Meyrem a. Ew na keynek waştîya jew camêrdî ya. Namey nê camêrdî Wisib o. Ew Wisib zî ezbetda Qral Dawudî ra yo. No melek ame ay hetek û ay rê va: "To rê selametey bo, Meyrem! Reb toya pîya yo ew rehma Rebbîya to ser o." Na silam sera hewf kewt Meyrem pîze ew xo bi xo rê pers kerd, mehney na silam çiçî yo? Uja di melekî ay rê va: "Meters Meyrem, to rehma Ellay dî. Ti do hala bimanê ew jew lajek bîyarê dinya. Ti do namey ey Îsa panê. O do gird bo ew ê do ey rê vajê, Oyo ki heme çî ser o yo, no lajê ey o. Reb Ella do textî bido ey. No textê kalikdê ci Qral Dawudî yo. Ew o do zî hetan û hetan ezbetda Yaqûbî ser o hukimdarey bikero. Soyinê hukimdareyda ey do nîro." Meyrem melekî ra pers kerd, va: "No senî beno? Ez hewna jew camêrdîya pîya nêbîya ki." Ey zî wina va: "Rihê Ellay do bîro to ser, ew quwetê Oyo ki heme çî sera yo, o do to sero sersî bikero ew na keramet bîyaro ca. Qandê coy, no qeçeko ki ti do bîyarê dinya, o do mibarek bo ew ê do ey rê vacê Lajê Ellay. Merdima to Elîzabet rê zî na pîreyda ci di jew lajek do bibo. Ay rê vatê ocaxkor, hima a nika winî hala ya, mengda xo ya şeşî da. Qandê Ellay çîyê bêmikûn çin yo." Wexta Meyrem va: "Ez qula Rebbî ya, to senî va wa mi rê winî bibo." Nay ser ra melek ay hetek ra abirya. Bahdê çend rojana Meyrem werişt ew kewt ray. Ecele kerdê ki şiro koyandê Yahûdîye di jû sûk. Uja di şî keydê Zekerîyay ew selam dê Elîzabet. Senî ki Elîzabet silama ay aşnawit se, qeçeko ki Elîzabet pîze di bi, tilo bi. A çeq di Elîzabet Rihdê Ellaya bî pirr ew venga veynda: "Cenîyandê dinyay hemin mîyan di Ellay ti kerda mibarek ew oyo ki pîzedê to di, o zî mibarek o. Senî ez hendayê ercîyayî ya ki maya Rebbîdê mi yena mi hetek? Çiki senî vengê silamda to kewt goşdê mi, wexta qeçeko ki mi pîze di kêfa tilo bi. Werrekê to ki Rebbî to rê çiçî xeber daya se, to îman kerdo ay ew a yena ca." Meyrem zî wina va: "Ganê min o Rebbî rê hemd û şukur keno ew ezo qandê Ellay nê Xelaskardê xo kêf ra perena. Çiki ez qula nîyercîyaye ya, fina zî o weyna ridê mi ra. Neya tepya cisnê ki do bîrê no dinya, heme do vacê ki werrekê ay. Çiki oyo ki heme çî sera yo ew mibarek o, ey qandê mi girwey girdî kerdî. Ew êyê ki ey ra tersenê, rehma ey do torindê torinandê ci sero bo. Ey qolê xoyo quwetina girwey girdî kerdî. Êyê ki xo gird tepêşenê, ey ê kerdî virt û vilay. Ey hukimdarî text ra ronay ew êyê ki bindest ê, verzanay cor. Êyê ki veyşanî yê, pey çîdo rinda kerdî mird. Ew êyê ki zengînî yê, ê zî destveng peyser riştî. Ey qulê xo Îsraîl xo vîra nêkerd ew qewmdê xo rê rehm kerd. Zeki kalikandê ma rê wa'd kerdo, qewlê Îbrahîm û ezbetda Îbrahîmî ard xo vîrî. Meyrem nezdî hîrê menga Elîzabet hetek di mend û behdo ageyrê keydê xo. Wextê Elîzabet amebi ew ay jew lajek ard dinya. Embiryananê ci ew merdimanê ci aşnawit ki Ellay ay rê wina rehma gird kerda. Qandê coy îna aya pîya kêf kerd. No lajek bi 8 roje ew roja heştî heme uja di amey pêser ki nê lajekî sinet kerê. Ê qayilî bî namey pêrdê ci Zekerîyay ey anê. Hima mara ci va, "Nê, namey ey do Yehya bo." Îna va, "Çi no name? Merdimandê to mîyan di qe kes no nameya çinî yo." Nay sera îna pey destana pêrdê lajekî ra pers kerd ki namey nê lajekî do çiçî bo. Ey zî îna ra jew texte yazi waşt ew ey sero yazi kerd, "Namey ey Yehya yo." Ê pêro ecêb mendîbî. A çeq zî Zekerîya ame ziwan ew ey qisana Ellay rê şukur kerd. Ew êyê ki uja di roniştîbî, hewf kewt hemin pîze. Nê meselîyê ki bîyê, heme cadê koyandê Yahûdîye di vacîyayê. Kamî ki nê meselî aşnawitê, xo bi xo zerrîda xo di vatê, "Eceba no lajek do çiçî bo?" Çiki destê Rebbî Yehyaya pîya yo. Pîyê lajekî Zekerîya rihdê Ellaya bî pirr ew qisey peyxamberey kerdî. "Rebbî rê, oyo ki Ellay Îsraîlî yo, ey rê şukur bo. Çiki o resa qeyretdê ma ew qewmê xo bindestey ra girot. Ey ezbetda quldê xo Dawidî ra ma rê jew xeleskarêndo quwetin rişt. Ey senî ki ma rê bol verî ra xeber daya, fekdê mibarek peyxamberan a. Dişmenandê ma ra, êyê ki ma ra nefret kenê, o qayil bi ma înan hemin dest ra bireyno. Ey kalikandê ma rê rehma xo misnê ew qewlê xo yo mibarek ard xo vîrî. Ey pêrdê ma Îbrahîmî rê wad kerdbi ki o do ma dişmenandê ma dest ra bireyno. Winî ki hendik umrê ma esto, bê ters ma bişê Ellay rê quley bikem, ey vero bi heme raşte û pakeya. Ew ti, lajê mi Yehya, ti do zî peyxamberê Ellay bê, oyo ki heme çî sera yo. Ti do verdê Rebbî şirê ki qandê ey ray hadre kerê. Ti do qewmdê Rebbî rê xeber bidê. Reynayîşo ki Ellay wad kerdbi, oyo yeno ki şima gunaya ra bireyno. Çiki Ellay ma bol rind o ew rehmanî yo. O do ma rê cor ra nê xelaskarî birişo. No xelaskar do zeydê tîjîya akewo. Na tîjî do roşnê xo bido. Ew êyê ki tarî di ew sersîda mergî di, o do înan hemin sero biberqîyo. Ew ray ma misno ki ma raya selametey bivînim. Yehya bîyê gird ew fehmê ci zî roj bi roj bîyê vêşî. Behdo ey xo ant gem, cayêndo bêkes, heta o qewmdê Îsraîlî mîyan di bivijyo werte ew girwey xo eşkera kero. Lete 2. Îsa Mesîh alay de ya. Ê rojan di hukimdarê Romay Qeyser Augustosî jew ferman vet ki kamo ki hukimdareyda Romay bin di roşeno, wa qeyd bo. No amordişê sifteyên bi. Ew o wexta Kurînus walîyê Sûrîyey bi. Ew merdimî pêro şî sûkda bakalandê xo ki uja di xo qeyd kerê. Wisibî zî xo kerd hadre ew dîyardê Celîle mîyan di sûkda Nasira ra şi dîyardê Yahudîye. Uja di şi sûkda Dawidî Beytlehem. Çiki Wisib ezbeta ki kufletdê Qral Dawidî ra ya, a ezbet ra bi. O waştîda xo Meyrema pîya şi uja ki xo qeyd kerê. Ew a winî giran bî. Hewna ê uja di bî, wextê Meyrema ame. האישה יולדת, מהרו. הביאו מים, הביאו בדים. מהרו, מהרו. קחו את החמור. זה יעבור בשלום, מרים. אלוהים איתנו. מהרו, מהרו. הביאו עוד תבן, הביאו עוד תבן. מהרו, מהרו, מהרו. מהרו. לאט לאט. אנא. Ay lajê xo ard dinya. O lajo sifteyên bi. O qundax kerd û axur di erda simerî mîyan di rona. Çiki xan di înan rê ca nêmendbi. Çorşmedê ujay di şiwaney gema bî. Îna bolda mîya vero şew nobet pawitê. Uja di jew melekê Rebbî îna ra asa. A çeq di çorşmey îna heqmetda Ellaya bi roşn ew ê bol tersay. Hema melekî îna rê va: "Metersê! Mi şima rê ew qewmî hemî rê mijdîyanênda gird arda. Ewro sûkda Dawidî di Şima rê Xeleskar ame dinya. No Reb Mesîh o. Ew şima do ey no nîşan ra bisilasnê. Şima do jew lajeko ki newe Ellay daye yo bivînê. No lajek qundaxkerde yo ew jû arda simerî mîyan di ronaye yo. Nê melekî hetek di jû fin bol melekî asay. Êyê ki azmîn di xizimkarê Ellay ê, înan Ellay rê hemd û şukur kerdê ew vatê: Ellayo ki cor di, ey rê şukur bo. Erdî ser o merdimê ki Ella ci ra razî yo, înan rê zî silametey bo. Senî ki nê melekî înan hetek ra abirîyay şî azmîn, nê şiwana pêjewbînan rê va: Hadê, ma şim Beytlehem ew uja di çîyo ki Ellay ma rê vato, senî bîyo, bivînim. Şiwaney vazday şî uja, amey axur ew Meyrem û Wisibîya dî. Ew înan hetek di no tûtek zî arda simerî mîyan di ronaye bi. Hema Meyrem nê qiseyê ki aşnawitî, ê zerrîda xo di nimitî ew tim nê qisey ardî xo vîrî. Înan o dî ew nê melekî qandê lajekî ci rê senî vatbi, înan heme çî înan rê va. Ew êyê ki uja di bî, pêro nê qisandê şiwanan rê ecêb mendî. Nê şiwaney peyser ageyray. Înan Ellay rê hemd û şukur kerd, qandê çîyo ki înan aşnawit ew dî. No heme çî zeki ê melekî înan rê vatbi, eynî winî dî. Roja heştîya no lajek Ellay dayo. Gerek no sinet kerdayê. Înan zî o sinet kerd û namey ci Îsa na pa. Zeki hewna o rehimda Meyrem nêkewtbi, ê melekê Rebbî xora no name nabî eya. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ציוונו לקיים את הבריתות, להביא בנים בבריתו של אברהם אבינו. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה לחסד, לרחמים, לתקומה ולישועה. ויקרא שמו בישראל ישוע, כאשר ציווה אותך מלאך האלוהים. Zeki Qanûndê Mûsay di yazî bîyo, 40ê mar û qeçekî vicyaybî. Wexta mar û pêrê ci o qeçek berd Yeruşalîm ew wija di da oxirdê Ellay. Qanûndê Rebbî di zî vano, eki jû cinîyer lajeko sifteyên ardo dinya se, o do êdê Ellay bihesibîyayê. Ew îna qurbanê pakey zî kerdê. Zeki Qanûndê Rebbî di yazî bîyo, çitê koterî yazî di teney leyrekê bewrana qurban kerê. Winî ki mar û qeçekîya pakî bê. ימים, ימים צרות. Wexta Yeruşalîm di jew merdim bi ew namey ci Sîmon bi. No merdek rayda Ellay di ew merdimêndo raşt bi. Rihê Ellay ey sero bi ew ey roja xelasnayîşdê Îsraîlî pawitê. Çiki Rihê Ellay ey rê vatbi, Xelaskaro ki Ellay wa'd kerdo, o do bîro. Ti hetanî ey çimandê xoya nêvînê, ti do nêmirê. Rihê Mibarekî Sîmonî rê kerd eyan ew o şi keydê Ellay. A çeq di Wisib û marda Îsaya zî Îsa ard uja ki ey bidê oxirdê Ellay ew edetê Qanûndê Mûsay bîyarê ca. Sîmonî o girot xo virar ew Ellay rê şukur kerd, va, Ya Rebbî, nika ez şena silameteya bimira. Qisaya ki to mi rê va, to a qisay xo ard ca. Çiki mi çimandê xoya xelesnayena to dî. Ew to na xelesnayen çimandê dinyay pêroy ver kerd hadre. Na roşnî ti rişenê heme qewma rê ew qewmê xo Îsraîlî zî ti kenê ercîyaye. Wisib û marda Îsaya qiseyê ki Sîmonî qandê nê qeçekî kerdîbî, ê qisa rê ecêb mendî. Sîmonî înan rê duayê bereketî kerdî ew behdo Meyrem rê wuna va, No qeçek nîşanê Ellay o. Ellay no abirnayo ki miletda Îsraîlî mîyan di qandê ey taynê ci do ero gunê, taynê ci do zî werzê cor. Ew bol merdimî do ey qebul nêkerê ew ney sera zerrîda kamî di çi fikir esto se, o do bivijyo teber. Ew ti do zî ewladdê xo rê hendik biqaxrîyê, zeki kardênda tûj to gan di kuwê. Yeruşalîm di jû cinîyênda pêxamber bî ew namey na pêxamber Hanna bî. Hanna ezbetda Aşerî ra keyna Fanuelî bî ew bol kokim bî. Ay genceyda xo di jewjî bî ew hewt serrana tepya vîya mendbî. Ew newe 84 serrî ya. A keydê Ellay ra qe nîyabiryayê. Şew û roj duayana ew bê rojeya Ellay rê quley kerdê. A çeq di Hanna zî amê îna hetek ew Ellay rê şukur kerd. Ê ki xelasnayena Yeruşalîmî pawenê, ay îna hemin rê qalê nê lajekî kerd. Wisib û Meyrema senî qanûndê Rebbî di emir bîyo se, heme çî ard ca. Ew behdo Îsaya pîya ageyray sûkda xo, Celîle mîyan di sûkda Nasira. No lajek bejna ew quweta bîyê gird. Ew bol zî aqil bi. Rehma Ellay ey sero bî. Wisib û marda Îsaya hirg serr roşandê Pesax di şîyê Yeruşalîm. Îsa bibi 12 serre ew îna o zî xo ya pîya berd. בלילה הזה כולנו מסובין. עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו אדוני אלוהינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, הרי אנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים. Behdê roşanî ê kewtî ray ki ageyrê keye. Hema a çeq di Îsa uja mendbi ew may û pîyê Îsay nêzanayê ki o Yeruşalîm di mendo. Îna vatê qay o yo hecîyandê bînan mîyabeyn di. Ê jû roj pay şî ew şan di merdiman û silasnayandê xo mîyabeyn di geyrayê ey. Îna o nêdî se, şefaqêrî ageyray Yeruşalîm û geyray ey. Soyin di roja hîrin îna o keydê Ellay di dî. Îsa mehlîmandê kitaban mîyabeyn di roniştbi. Goştareya îna kerdê ew îna ra qisey pers kerdê. Êyê ki goştareya ey kerdê, ê heme şaş mendî qandê fehmdê ey ew ciwabê ki ey dayê. Meyrem û Wûsibîya senî ki o tîya di dî se, hinî nêzana ki se kerê. Mara ci ey rê va, "Lajê mi, to çi wina mixul da ma? Bewnî min û pêrdê to ya ma bol tersay ew heme ca di geyray to." Ey zî îna rê va, "Şima çiçî rê hend geyrayê mi? Şima nêzanayê ki gerek ez keydê pêrdê xo di ba?" Hima îna fehm nêkerd ki nê qisana o yo se vano. Behdo Îsa înana pîya ageyra Nasira. Ey goştareya mar û pêrdê xo kerdê. Hima mara ci nê girwey pêro zerrîda xo di nimitî. Îsa no hesaba bi gird. Fehm û aqilê ci vera bi vêşî ew merdima ey ra bol hes kerdê. Ella zî ci ra razî bi. Lete 3. Wexto ki hukimdareya Qeyser Tîberyos serrda 50î mîyan di bî, Pontîyos Pîlatos welatdê Yahudîye ser o hukimdarey kerdê. Welatdê Celîle ser o Hîrodes bi. Îtureya û Traxonîtî ser o zî biray ci Filîpos bi. Ew Abînelî di Lîsanyasî hukimdarey kerdê. Serdarê kahîna zî Hanan û Keyafasî ya bî. O mihal di lajê Zekerîya Yahya hewna gema bi. Uja di Ellay veynda ey. O zî hema kewt ray, şi çorşmedê rodê Şerîay di, heme caya ra geyra ew we'zî day. Merdima rê va, "Gunayandê xo ra tewbe bikerê ew ageyrê rayda Ellay ser. Qandê coy bêrê waftîz bê. No do zî nîşanê tewbî bo. Çiki Ella do wexta gunayanê şima ef kero." Xora kitabdê peyxamber Yeşayay mîyan di wina yazî kerde yo. Gema jewêno veyndano, "Raya ki Reb do bîro, a ray hadre kerê. Ey rê raya dûz kerê. Hirg dere do pirr bo, hirg kerre ew hirg deye do zî nimz bo. Rayê ki çewtî yê, ê do raştî bê. Rayê ki çal û çuxurî yê, ê do zî dûzî bê. Wexta dinya pêro do xelesnayena Ellay bivîno." Şêlig ameyê Yehyay hetek ki wa o îna pey awa waftîz kero. Yehyay ê tazîlî kerdî ew va, "Şima ey ezbeta marî, kamî şima rê va, şima do ezebdê Ellay ra bireyê? Şima qayîl ê zerrî ra tewbe bikerê se, wa girwandê şima di biaso. Şima ê xo ya çalim kenê. Çiki şima ezbeta Îbrahîmî ra yê. Qandê coy şima vanê, qay tiba şima nêbeno. Hema ez şima rê nay vaja. Nê sîyê ki tîya di, Ella şeno nê sîya ra zî Îbrahîmî rê ezbetênda newî virazo. Xora torzên zî nika ra neyayo kokdê darana. Dara ki mexelo rind nêdana, a do bibiryo ew çebîyo adirî mîyan. Nê merdima Yehyayî ra pers kerd, "Winî yo se ma do se kerê?" Ey zî wina va, "Di qolikê kamî estê se, merdimo ki qolika ci çinî ya, wa juwer bido ey. Ew nanê kamî esto se, merdimo ki veyşan o, wa eya bara kero." Tehsîldarî zî ameybî ki waftîz bê. Ew îna ey ra pers kerd, "Mehlîmê ma, ma do se kerê?" Yehyay îna rê va, "Şima rê çend vacîyayo, ey ra vêşî vergî megîrê." Cendirma zî ey ra pers kerd, va, "Ey ma do se kerê?" Ey îna rê zî wina va, "Kesî ra perey megîrê, ne zorana, ne zî neheqeya. Heqo ki deyêno şima, xo rê eya razî bê." Zerrîya na milet omida bî pirr. Ew xo bi xo rê va, "Nêbo ki no Yehya do Mesîh bo?" Wexta ey hemina rê va, "Oyo ki yeno, hukmê ey bol mi sera yo. Ew ez nîyercîyena ki layê xamikandê ci zî akera. Ezo şima pey awa waftîz kena. Hema o do şima Rihdo Mibareka ew adira waftîz kero. O do ciwenî pak kero ew simer û xelîya pêra abirno. Hewna milebîya ciya zî ci dest a. O do xelî bero embarandê xo mîya ew o do simerî zî adir di biveşno. Adiro ki qe hewna nêşino." Yehyay hem nê qisana hem zî qisandê bînana veyndayê milet ew mijdîyana xelesnayenî dayê înan. Wexto ki hewna Yehyay milet pêro waftîz kerdê, Îsa zî ame ew waftîz bi. Îsay duay kerdî ew a çeq di azmîn abîya, Ruho Mibarek zeydê bewranda sipîya ame cêr Îsay ser. Ew azmîn ra jew vengî wina va, "Ti lajê min ê qedr ê, ez to ra razî ya." Ew Yehyay hukimdar Hîrodes zî tehzîlî kerdê. Çiki ey cenîya birardê xo Hîrodîya girotbî. Ew bê ney hewna bol girwey neheqî kerdîbî. Qandê nê tehzîlî Hîrodesî Yehya eşt zîndan ew qatna neheqey ard neheqeyda xo ser. Wexto ki Îsa kewno ray, o nezdî 30 serre bi. O lajê Wisibî zaneyayê. Wisib zî lajê Elî bi. Ew ezbeta eya ki şîyê tepya, nameyê îna zî nê bî. Elî lajê Matatî bi. Matat lajê Levî bi. Levî lajê Melxî bi. Melxî lajê Yanay bi. Yanay lajê Wisibî bi. Wisib lajê Matîtyay bi. Matîtya lajê Amosî bi. Amos lajê Nahûmî bi. Nahûm lajê Heslî bi. Heslî lajê Negay bi. Negay lajê Mehatî bi. Mehat lajê Matîtyay bi. Matîtya lajê Şêmeyînî bi. Şêmeyîn lajê Yosexî bi. Yosex lajê Yoday bi. Yoda lajê Yuhenanî bi. Yuhenan lajê Reşay bi. Reşay lajê Zerubabîlî bi. Zerubabîl lajê Şealtîelî bi. Şealtîel lajê Nerî bi. Nerî lajê Melxî bi. Melxî lajê Edî bi. Edî lajê Qozamî bi. Qozam lajê Elmedamî bi. Elmedam lajê Erî bi. Er lajê Yeşûyî bi. Yeşû lajê Elîyezerî bi. Elîyezer lajê Yorîmî bi. Yorîm lajê Matatî bi. Matat lajê Lewî bi. Lewî lajê Sîmonî bi. Sîmon lajê Yawuday bi. Yawuda lajê Wisibî bi. Wisib lajê Yonamî bi. Yonam lajê Elyaqîmî bi. Elyaqîm lajê Melay bi. Mela lajê Menay bi. Mena lajê Matatay bi. Matata lajê Natanî bi. Natan lajê Dawidî bi. Dawid lajê Îşay bi. Îşay lajê Obedî bi. Obed lajê Boazî bi. Boaz lajê Salmonî bi. Salmon lajê Nahşonî bi. Nahşon lajê Emînadabî bi. Emînadab lajê Edmînî bi. Edmîn lajê Aramî bi. Aram lajê Hesronî bi. Hesron lajê Peresî bi. Peres lajê Yawuday bi. Yawuda lajê Yaqûbî bi. Yaqûb lajê Îshaqî bi. Îshaq lajê Îbrahîmî bi. Îbrahîm lajê Teraxî bi. Terax lajê Nahorî bi. Nahor lajê Serûgî bi. Serûg lajê Reûyî bi. Reû lajê Pelegî bi. Peleg lajê Eberî bi. Eber lajê Şelaxî bi. Şelax lajê Qeynanî bi. Qeynan lajê Arpexşadî bi. Arpexşad lajê Samî bi. Sam lajê Nûhî bi. Nûh lajê Lamexî bi. Lamex lajê Metûşelahî bi. Metûşelah lajê Henoxî bi. Henox lajê Yeredî bi. Yered lajê Mahalalelî bi. Mahalalel lajê Qeynanî bi. Qeynan lajê Enoşî bi. Enoş lajê Sêtî bi. Sêt lajê Ademî bi. Ew Adem êdê Ellay bi. Îsa rodê Şerîay vera peyser ame. Rihdê Ellaya bibi pirr. Rihî Îsa 40 roj cayandê issizan ra çarna. Ew nê 40 rojan mîyan di şeytanî o cerbina. Ey nê rojan di qet teba nêwerd. Soyindê ê rojan di o bol bibi veyşan. He afterward hungered. Ew şeytanî ey rê va: "Eki ti Lajê Ellay ê, na sîyer rê vaj, wa nan bo." Îsay ey rê wuna va: "Kitabo ki qiseyê Ellay mibarekî tede yazi bîyê, uja di vano, 'Merdim nan tenyaya weş nêmaneno.'" Behdo şeytanî Îsa berd cayêndo berz ew jû find heme welatê nê dinyay ardî çimandê ey ver. Ey rê va: "Ez qayîl a heme girdey û rindeyda ci ya pîya nê welata hemin bida destandê to. Nê pêro deyayê mi, ew ez zî zerrîya mi kamî biwazo se, şena bida ey. Eki ti xo çekerê ningandê mi ver û mi rê secde bikerê se, no heme do êdê to bo." Hema Îsay ey rê wuna va: "Mibarek qisandê Ellay di vano, 'Gerek ti do Ellaydê xo Rebbî rê secde bikerê ew ey tenyay rê quley bikerê.'" Behdo şeytanî o berd Yeruşalîm ew keydê Ellay ser di cado berza rona. Va: "Eki ti raşta Lajê Ellay ê se, xo tîya ra çek cêr. Çiki qisandê mibareka mîyan di yazikerde yo ki, Ella do melekandê xo rê emir bido ew ê do to qayte kerê. Ew do to destandê xo sera biçarnê ki wa linga to sîya nêkoyo." Îsay ey rê va: "Ê qisandê mibareka mîyan di wuna zî vajîyayo: 'Ti do Rebbî Ellay xo nêcerbinê.'" Şeytanî Îsa heme hetîya cerbina. Behdê cerbinayena demeyê o ey hetek ra abirya. Îsa quwetdê Rihdê Mibarekîya pirr bîyaye peyser ageyra dîyardê Celîle. Na xeber heme ca ra bî vila. Through all the region round about. Îsa sînagoga ra geyrayê û we'zî dayê. Hemna wesbê ey dayê ew o hesibnayê. Ew no hesaba Îsa ame Nasira, sûka ki o tede bibi gird. Roja Şabatî, zeydê hirg rojda Şabatî o fina şi sînagog. Uja di werişt pay ki qisandê mibareka ra şêligî rê biwano ew kitabê peyxamber Yeşayay deya ey. Ey kitab akerd ew nê qisey wendî: "Rihê Rebbî yo mi ser o, çiki ey ez weçînaya ki na mijdîyanî bera feqîra rê. Ew ez rişta ki wa mehkûmî bizanê ki ê do serbest viradeyê. Ew êyê ki korî yê, çimê îna do abîyê. Ew ez rişta ki êyê ki zulmî bin di, îna bireyna. Ew serra ki Ella do rindey bikero, xebera a serr vila kera. Behdo kitab qapax kerd, peyser da hizimkardê sînagogî ew ronişt. Heme merdimê ki sînagog di bî, çihar çim weynayê ey ra. Ey înan rê va, "Nê qisey peyxamberîyê ki şima ewro mi fek ra aşnawitî, ê qisey tîya mîyabeyndê şima di amey herûn." Qisey rehmanîyê ki înan Îsay fek ra aşnawitî, pêro ê qisa rê ecêb mendî. Qandê coy hemin wesbê Îsay dayê ew pêjewbînandê xo rê vatê, "No lajê Wisibî nîyo?" Wexta Îsay înan rê va, "Ez zana şima do nika na qisa bîyarê mi vîrî. Ey tixtor, verî xo weş ki. Zeki ma aşnawito, to sûkda Kefernahûm di girwey girdî kerdê. Eki winî yo se, îna tîya di sûkda pêrdê xo di zî bik." Hima ez şima rê raşta ci vaja, qe hewna jew peyxamber welatdê xo di qebul nêbîyo. Ew ez şima rê ney zî vaja. Wextê peyxamber Îlyasî di azmên gêrya ew 3 serrî û 6 mengî yaxir nêvara. Heme cadê welatî di qitlixêndo gird bi. Ew o wext Îsraîl di bol cenîyê vîyay bî. Hima Rebbî xisûsî Îlyas rişt jû cinêrda vîya tenya hetek. A cinêk dîyardê Sayda ra sûkda Sarepta di mendê. Ê vîyayandê bînan ra qe jûwer hetek nêrişt. Ew wextê peyxamber Elîşay di zî Îsraîl di bol nêweşê cizamî bî. Nînan ra qe jewê ci şîfa nêdî. Hima jew Sûrîyeyij ki namey ci Naeman bi, ey tenya şîfa dî. Merdimê ki sînagog di bî, senî ki nê qisey aşnawitî, bî hêrs. Ew hêrsa ra ê tulo bî. Îsa hetanî teberdê sûk qewrna. Kerreyo ki sero Nasira viraşta, Îsa berd ki deyedê ê kerrî ra ey çekerê cêr. Hima Îsa hikmeta milet mîya ra ravêrd û uja ra kewt dûrî. Îsa behdo şi dîyardê Celîle di sûkda Kefernahûm mîya. Roja Şabatî tîya di zî zeydê hirg fina sînagog di şêligî rê weazî dayê. Qisanê ey merdiman sero bol tesîr kerdê. Çiki Îsay hukumdê Ellaya qisey kerdê. Sînagog di jew merdek bi ew rihê xirabî kewtîbî ey mîya. No venga qîra, "Ey Îsayo Nasirayij, ma rehat verad! Tî ma ra çiçî wazenê? Ti ameyê ki ma bikişê? Ez zana ti kam ê, ti mibarekê Ellay ê." Îsay cinî rê emir da, va, "Hiş, ê merdimî verad ew ey ra bivijî teber." Uja di cinî no merdek wertedê merdiman di eşt erd ew vijya teber. Ew cayêndê ey zî qe dirbetin nêkerd. No şêlig pêro bol tersa. Ew pêjewbînan rê va, "Nê senî qiseyê ki hendayê wina hukum kenê? Oyo hukum û quweta rihandê xiraban rê emir dano ew ê zî vijênê teber." Winî bi ki çorşmedê ujayan di hemin qalê Îsay kerdê. Îsa sînagog ra abirya ew şi keydê Sîmonî. Vistruwa Sîmonî tew girota ew cay mîyan di rakewtîya. Merdimê ki keye di bî, Îsay ra reca kerd ki qandê ay çîyê bikero. And he stood over her. Îsa şi ay hetek ew tew qewrnê. Rebuked the fever, and it left her. Tew zî cenîyeker sera şî. Cenîyek a çeq di werişt pay û înan rê nan kerd hadre. Senî ki roj şi awar se, Şêligî nêweşê xo pêro ardî Îsay hetek. Cenî, camêrdî ew êyê ki babet babet nêweşîn ra lebayayê, ey zî destê xo nay hirg nêweşî ser ew ê kerdî weş. Ey bol merdiman ra zî rihê xirabî qewirnay. Nê rihê xirabî qîrayê ew vatê, "Ti Lajê Ellay ê!" Hema Îsay ê tahzîlî kerdê ew nêverdayê ki ê qisanê xo vacê. Çiki înan zanayê o Mesîh o. Şefaqêrî Îsa sûk ra abirya ew şi cayêndo bêveng û bêhes. Hema milet geyrê ey hetanî o dî. Ê qayîlî bî ey tepişê ew nêveradê ki o uja ra şiro. Hima Îsay înan rê va, "Gerek ez na mijdîyanî bera sûkandê bînan rê zî ew înan rê vaja, hukmê Ellay do bîro, çiki Ellay ez qandê coy rişta." Îsay no hesaba sînagogandê Yahudîye di na mijdîyana Ellay kerdê vila. רוח אדוני אשר בא עלי, יען אשר משח אותי לבשר עניים. Lete 5. Îsa veyndano Sîmonî. Rojê Îsay kenardê gol di bi, namey na gol Genesaret bi. Milet çorşmey ey girot ki qisanê Ellay biaşnawê. Îsay di teney qayixê gol ver di dî. Wihêrê ci ameybî war ew torê xoyê masa kerdê pakî. Îsa nişt qayixa ki ê Sîmonî ya ew ey ra reca kerd ki wa qayixa xo tayn kenardê gol ra bero dûrî. Behdo qayix mîyan di ronişt ew uja ra miletî rê waazî day. לי אתה. כל הנקרא בשמי ילך בכבודי. באתי, יצאתי, עשיתי. Îsay qisey xo qedînay se, Sîmonî rê va, "Qayixanê xo biramê cayandê xorîya ew toranê xo çekerê aw mîyan ki şima masey tepişê." Sîmonî Îsay rê va, "Begê mi, ma bîşewke hetanî şewra ma hend torî çekerdî ew fina zî ma nêşa teba tepişim. Hema vatişdê to sera ez do fina zî çekera." המכמורת, אנו צריכים עזרה. Nay sera înan torê xo çekerdî. Hendik bol masey kewtî mîyan ki hema hema torê ci do bidiryayê. Înan pey desta veynda wertaxandê xo yê bînan ki wa bêrê ci rê qeyret bikerê. Qayixa bîn zî amê ew wirna qayixî hendik kerdê pir ki tayn mendbi do aw bin kewtê. Senî ki Sîmon Petrûsî no wina dî, xo eşt lingandê Îsay ver û ci ra reca kerd, "Rebbî, mi ra dûrî vind, ez merdimêndo gunakar a." Sîmon ew êyê ki eya pîya qayix di bî, bol tersaybî ew ecêb mendibî. Çiki înan hendayê bol masey tepiştîbî. Lajê Zebedî, Yaqûb û Yûhanna, êyê Sîmonîya pîya kar kerdê. Ê zî bol tersaybî. Hima Îsay Sîmonî rê va, "Meters, neya tepîya ti do masey nê, merdima tepişê." Behdo înan qayixê xo gol ra antî herr ser, heme çî uja di verada ew Îsay dima şî. Rojê jû sûk di Îsa raştê jew merdimî ame. Ganê ci pêro geyrabi nêweşînda cizamîya. Senî ki ey Îsa dî, xo çekerd lingandê ci ver, rîyê xo na erda ew reca kerd, "Begê mi, eki ti biwazê, ti şenê mi weş kerê." Îsay destê xo kerd derg û na ey ser ew va, "Ez qayîl a ki ti weş bê." Merdek a çeq di nêweşînda cizamî ra reya. Îsay o tembey kerd ki wa kesî rê teba nêvajo. Hema ey rê va, "Şo kahînî hetek, wa bivîno ki ti nêweşînda xo ra reyayê. Ew wa o zî ney tesdîq kero. Behdo zî zeki qanûndê Mûsay di yazi bîyo, qurbananê pakey bik. Wa pêro pey bihesîyê ki ti nêweşînda xo ra reyayê. Nay sera xebera Îsay verî ra vêşî bî vila. Merdimî qelfe qelfe ameyê hetek ki goştareya ey bikerê ew o nêweşîna înan weş kero. Hima wext bi wext Îsay xo antê cao bêveng û bêhes ki duay bikero. Rojê Îsay fina we'zî dayê merdiman. Vernî di Ferîsîyan û alîmê kitabana roniştî bî. Nê pêro heme sûkandê Celîle ra, Yahûdîye ra ew heta Yeruşalîm ra zî ameybî. Ew hukimdê Ellaya Îsay şîfa dayê nêweşa. A çeq di çend camêrda jew nêweşo fercin cinaza kerd û ard uja. Ê qayilî bî ey berê zerre ew Îsay ver di ronê. Hema hend milet bol bi, înan nêşayê ki ravêrê ew ey Îsay hetek resnê. Qandê coy ê şî banî ser. Banî ser ra çend kiremîtî hewaday ew nêweş uja ra verada cêr, wertedê milet ra Îsay verd rona. Îsay îmanê înano ki wuna gird o dî ew nay ser ra nêweşî rê va: "Ey merdim, gunayê to ef bî." Ferîsîyan û alîmê kitaba xo mîyan di va: "No kam o ki oyo wuna Ellay rê kufir keno? Bê Ellay kam şeno gunaya ef kero?" Hema Îsay zanayê fikrê îna çiçî yo ew îna ra pers kerd: "Şima yê zerrîda xo di çi winî dişmiş benê? Şima se vanê, kamcî vatiş daha rehat o? Kes vajo, 'Gunayê to ef bî,' yazî 'Werz pay ew şo.' Hema şima do bivînê, hukmê Lajdê Însanî tîya erdî ser o zî esto ki gunaya ef kero." Ew o ageyra nêweşî ser ew va: "Ezo to rê vana, werz pay, mitelanê xo bigî ew şo keye." Merdek çimandê hemina ver di jû fin werişt pay. Mitêlê ki sero kewte bi, ê arêday, şi keye ew Ellay rê şukur kerdê. Êyê ki uja di arêbîyaybî pêser, pêro bol şaş mendîbî. Îna Ellay rê hemd û şukur kerdê ew vatê: "Ewro ma girwey ecêbî dî." Behdo wexto ki Îsa sûk ra vijyayê, jew texsîldar dî. Ew nameyê nê texsîldarî Lewî bi. Nê texsîldarî kêberdê sûk di vergî girotê. Îsay ey rê va: "Mi dima bê." Lewî zî werişt pay, heme çî herûn di verada ew Îsay dima şi. Behdo Lewî qandê Îsay keydê xo di jû dawetênda gird da. Bol texsîldarî ew tay merdimê bînî zî ameybî na dawet. Ferîsî û alîmê xo ya ê xo mîyan di vacîyayê, îna telebandê Îsay rê va: "Şima yê çi wenê û şimenê texsîldarana ew merdimê ki zeydê înana gunakarî yê?" Îsay zî îna rê wuna va: "Ez qandê merdimandê rinda nîyameya. Ez qandê gunakara ameya ki ê tewbe bikerê. Merdimê ki nêweşî nîyê, ê mixtacê tixtorî zî nîyê. Êyê ki nêweşî yê, xora ê mixtacî yê." Ferîsîyan û alîmandê kitabana fina ey ra pers kerd: "Telebey Yehyay bol finî roje tepêşenê ew duay kenê. Telebey ma zî winî kenê. Hima telebey to yê wenê ew şimenê." Îsay îna rê wuna va: "Hendik zamayo meymanandê veyvîya pîya yo, şima şenê meymana rê vacê roje tepişê? Xora wext nezdî yo, zamay do îna mîya ra vecê. Wexta ê do ê rojan di roje tepişê." Îsay îna rê na mesel zî va: "Qe kes çinado newe ra lete nêcikeno ew eya çinay kihanî pîne nêkeno. Eki winî bikero se, çinawo newe zî hermîyêno ew pînewo newe zî qe ûmişê kihanî nêbeno. Ew qe kes zî şeraba tezî meşkandê kihana nêkeno. Eki winî bikero se, şeraba tezî meşka teqnena, wexta şerab rijyena ew meşkî zî diryenê. Nê, kes do şeraba tezî dekero meşkandê newa. Ew qe jew merdim, eki şeraba verên şimito se, ey dima newîda ci ra nêwazeno. O do vajo, na verên weş a. Lete 6. Rojênda Şabatî Îsa û telebandê xoya erda mîya ra ravêrdê. Telebanê ci qota xelî cikerdê, destandê xo mîyan di piroşnayê ew xeley ci werdê. Uja di tayn Ferîsîya înan rê va, "Çîyo ki qanûndê Ellay di roja Şabatî di xirab o, şima yê çi ey kenê?" Îsa înan rê va, "Winî yo se, şima nêwendo ki Dawidî se kerdo, wexto ki embazandê xoya pîya bi veyşan? Dawid şi keydê Ellay zerre ew nano mibarek girot. Nano ki bê kahîna kes nêşeno bûro. Hem bi xo ê nanî ra werd, hem zî da embazandê xo." Behdo Îsay zî înan rê va, "Lajê Însanî wihêrê rojda Şabatî yo zî. Ew o îzin dano na roj di kes şeno çiçî bikero." Rojnada Şabatî di Îsa şi sînagog ew merdiman rê qisey kerdê. Uja di jew merdek bi. Destê ci teba nêtepiştê. Alîmê kitaban û Ferîsîyana zî mehney geyrayê ki Îsay nêheq kerê. Qandê coy çimê înan tim Îsay ser o bî. Înan vatê, "Hele o do roja Şabatî kesî weş kero, nêkero?" Hima Îsay zanay fikrê înan. Ey no merdeko ki destê ci nêtepiştê, ey rê va, "Werz pay ew bê vernî." No mêrdek zî werişt pay ew ame werte di vinderd. Na fin Îsay alîmandê kitaban û Ferîsîyan rê va, "Ezo şima ra pers kena, qanûndê Ellay di roja Şabatî kes girweyo rind bikero raşt o, yazî xirab bikero raşt o? Ganê jew merdimî bireyno, yazî ê merdimî verado bimiro?" Ey çimê xo hemna sera çarnay ew behdo nê mêrdekî rê va, "Destê xo derg ki." Ey zî winî kerd ew destê ci fina bi weş. Nê alîmê kitaban û Ferîsîyana hêrsa ra kewtî xo gan. Ew xo mîyabeyn di qisey kerdê ki hele Îsay rê senî xirabey bikerê. Ê rojan di Îsa şîyê jew kerrî ser ki duay bikero. Şewê hetanî destê şefaqî Ellay rê duay kerdê. Roj akewt se, ey veynda telebeyandê xo, wa bêrê ey hetek. Nînan mîyan ra xo rê 12 merdimî weçînay ew înan rê va, "Şima wekîlê min ê." Namey nînan wina bî: Sîmono ki Îsay name na pa, va Petrûs. And Andrew his brother. Ew biray ey Andreas, Yaqûb. James. Yuhanna. And John. Philip. Filipos. Bartolomeos. Matthew. Metta. Toma. Thomas. Lajê Alfayosî Yaqûb. James, the son of Alphaeus. Sîmono ki laqabê ci Welat Heskerdox o, lajê Yaqûbî Yawuda. Judas, the brother of James. Ew Yahuda Îskaryot, oyo ki behdo Îsay rê bêbextey keno. Îsa wekîlandê xo ya pîya kerre ra ame war. Cayêndo dûz di xeylê telebey ci arêbîyaybî pêser. Ew bê nîna heme cadê Yahudîye ra, Yeruşalîm ra ew çorşmedê dengizî ra zî, sûkandê Sûr û Sayda ra bol merdimî ameybî uja. Ê qayilî bî goştareya Îsay bikerê ew o nêweşîna înan weş kero. Merdimê ki cinî kewtîbî, Îsay ê zî cinan ra reynay. Şêligî pêroy qeyret kerdê ki destê xo Îsay anê, çiki ey ra quwet vicîyayê ew ey nê pêro kerdê weş. Îsay çimê xo teleba ser ra çarnay û wina va: Werrekê şima, ey feqîrî! Çiki hukimdareya Ellay ê şima ya. Werrekê şima, êyê ki nika veyşanî yê! Ella do şima mird kero. Werrekê şima zî, êyê ki nika bermenê! Şima do nezdi ra bihuwê. Werrekê şima, çimhal ki merdima qandê Lajdê Însanî şima ra hes nêkerdê ew şima xo mîyabeyn ra qewrnayê, şima xo ra cêr dîyê ew namey şima xirab vatê. Wexta werrekê şima. Roja ki nê girwey wina bî, kêf ra xo tilo kerê. Çiki Ellay hetek di xelata şima gird a. Xora kalikanê înan zî peyxamberan rê winî xirabîn kerdê. Hema wax şima zengînan rê, çiki şima xora kêfê xo kerdê. Wax şima rê, êyê ki nika mirdî yê, şima do veyşan bimanê. Wax şima rê, êyê ki nika huwenê, çiki şima do bibermê ew binalê. Wax zî şima rê, wexto ki merdima hemin wesbê şima day. Çiki kalikanê înan zî peyxamberandê zûrayan rê wina kerdê. Êyê ki goştareya mi kenê, ezo şima rê vana, dişmenandê xo ra hes bikerê. Êyê ki şima ra hes nêkenê, înan rê hewlîn bikerê. Êyê ki şima rê nehlet kenê, şima înan rê duay bereketî bikerê. Ew kam ki şima rê xirabey keno, înan hemin rê duay bikerê. Wexta ki jewerî sîla dê to ro, guma xoya bîn zî hetê ci ya ki. Çimhal ki jewerî çaketê to girot, wexta kolika xo zî bidi ci. Kam to ra çîyê wazeno, ey bidi ci. Ew kam to ra çîyê gêno, ey peyser mewaz. Şima qandê xo merdiman ra çiçî pawenê se, şima zî merdiman rê ey bikerê. Eki êyê ki şima ra hes kenê, şima zî înan tenya ra hes bikerê se, şima yê çi hewlîn Ellay ra pawenê? Xora gunakarî zî embazandê xo tenya ra hes kenê. Eki şima ê merdimîyê ki şima rê rindey kenê, înan rê rindey bikerê se, şima do çiçî qezenc kerê? Xora gunakarî zî winî kenê. Eki şima yê tebayê danê kesî se, şima zanê ki şima do hetanî qurişdê ci ey peyser bigîrê, şima yê Ellay ra çi hewlîn pawenê? Xora gunakarî zî pêjewbînandê xo rê winî kenê. Hima şima dişmenandê xo ra hes bikerê. Înan rê hewlîn bikerê. Ew şima tebayê danê kesî, ey peyser mepawê. Wexta xelata şima do gird bo. Şima do qeçê Ellay bê, o ki heme çî sera yo. Çiki zerrîya ci merdimandê nankoran û xiraban rê zî veşena. Ze ki Pîyê şima rehmanî yo, şima zî rehmanî bê. Jewnay mahkûm mekerê ki Ella zî şima mahkûm nêkero. Şima kesî rê lome mekerê ki şima rê zî lome nêbo. Ef kerê ki şima zî ef bê. Bidê ki şima rê bideyo. Ew pey olçîdo pira, rind piloxnaye, serdişîyaye do bideyo şima. Şima kamcî olçîya bidê se, do şima rê zî eynî olçîya bideyo. Îsay înan rê na mesel zî va: Jew merdimo kor nêşeno jewna korî rê ray bimisno. Eki winî bikero se, wirna pîya gunenê çar ro. Jew telebe zî mehlîmdê xo sera nîyo. Ew çend bimiso zî, çimhal ki heme çî misa zî, o do zeydê mehlîmdê xo ya bo. Senî beno ki tî yê qirşo ki birardê to çim di tî yê ey vînenê, hima çiweyo ki to çim di tî yê ey nêvînenê? Ti senî birardê xo rê vanê, "Bê tîya ez ê qirşî to çim ra veja." Hima no çiweyo ki to çim di tî yê qe ey nêvînenê. Ti dirrî yê. Çiweyo ki to çim di ti ey verî vej, wexta ti şenê rind bivînê ew birardê xo çim ra ê qirşî vejê. Dara rind mexelo xirab nêdana ew dara xirab zî mexelo rind nêdana. Dara rind kes mexeldê ci ra silasneno. Kes nêşeno ki telya ra encîlî ci kero ew percîna ra zî engûr arêdo. Merdimo rind girwey rindî keno, çiki zerrîda ey di rindey esta. Hima merdimo xirab girwey xirabî keno, çiki zerrîda ey di xirabey esta. Zerrîda kesî di çiçî esto, fekdê kesî ra o vecêno. Şima yê çiçî rê mi rê vanê Rebbî, ya Rebbî? Hima senî ezo şima rê vana, şima yê winî nêkenê. Kam ki ame mi hetek, qisey mi aşnawitî ew goştareya qisandê mi kerd se, ez şima rê vaja, o merdim kamî maneno. O jewo ki keno ban virazo, o hîmê banî rind xori keneno ew banî ey ser ro virazeno. Winî ki sêl yeno zî nêşeno ki nê banî ca ra bilûno. Çiki hîmê ci cado pêt di viraştbi. Na qor merdimo ki qisey mi aşnawitê, hima goştareya qisandê mi nêkerdo, o merdim zî ey maneno. Jewo ki ban virazeno, hima bano bêhîm beno. Ew winî ey erdî ser o virazeno, ey maneno. Wexto ki sêl yeno, o banê ci damiş nêbeno. Jû find herûnda xo di rijyeno ew beno xirabe. Lete 7. Îmanê jew yîzbaşî. Îsay nê qisey pêro şêligî rê vatî ew behdo da piro şi sûka Kefernaûm. Uja di jew yîzbaşîyêndê eskerandê Romay bi. Ew jew hizimkarê nê yîzbaşî zî ci rê bol qedir bi. Hima no hizimkar giran nêweş bi, mergî fek di bi. Senî ki nê yîzbaşî xebera Îsay aşnawit, Yahûdîya ra çend merdimê pîlî riştî ey hetek ki ey ra reca bikerê ew o bîro hizimkarê ci bireyno. Nê camêrdî amey Îsay hetek. Ey ra bol reca kerd ew va, "No merdimêndo ercîyaye yo, ti recayê ey qebul kerê. Çiki o qewmdê ma ra hes keno ew nê sînagogî ma zî ey day viraşten." Îsa înana pîya şi. Hima Îsa hewna keydê ey nêresabi, nê yîzbaşî embazê xo riştî vera ey ew va, "Ci rê vajê, begê mi, reca kena ezîyet mek. Ez hend ercîyaye nîya ki ti bîrê keydê mi. Xora qandê coy mi xo ercîyaye nêdî ki bîra to hetek. Ti jû qisa vajê, bes o. A qisay to hizimkarê mi reynena. Ezo zî emrî bin di, ew emirdê mi di zî eskerî estê. Eki ez jewerî rê vaja şo, o şino. Eki jewnay rê vaja bê, o zî yeno. Ew çimhal ki ez hizimkardê xo rê vaja ney bik, o zî keno." Îsay ki nê qisey aşnawitî, îmandê yîzbaşî rê ecêb mend. Mileta ki Îsay dima ameyê, Îsay xo açarna hetê înana ew wina va, "Ezo şima rê vana, no îmano winayin hewna mi Îsraîlî mîyan di zî nêdî." Merdimê ki yîzbaşî riştîbî, senî ki ageyray keye, dî ki xizimkar bîyo weş. Behdo Îsa şi jû sûki, namey na sûk Naîn bî. Telebey ey, camêrdî, cenî ew xeylê şêlig zî ey dima bî. Hema ê amey kêberdê sûk hetek ki a çeq di sûk ra cinazay jew merdimî ardê teber ki berê mezel kerê. Na cinazay lajdê jû cinêrda vîya bî ew jew lajê ci tenya bi. Sûk ra bol merdimî zî cinîyeke ra pîya bî. Rebbî senî ki na cinîyek dî, zerrîya ci ay veşê ew ay rê va, "Mebermi." Behdo şi hetê cinazaya ew destê xo na cinaza ser. Wexta êyê ki cinaza wegirota, herûnda xo di vinderdî. Îsay merdî rê va, "Xorto, ezo to rê emir kena, werz pay." Wexta merdî xo kerd raşt û qisey kerdî. Ew Îsay o peyser da marda ci. Pêro tersa ra bî wişkî. Îna Ellay rê şukur kerd ew veynda, "Mîyabeyndê ma ra peyxamberêndo gird vijya. Ew Ella bi xo ame paştê bido qewmdê xo." Îsay nê girweyê ki kerdî, na xebera ci heme cadê Yahûdîye di ew çorşmedê ci di îna ra bî vila. Telebanê Yehyay zî nê girweyê ki bîyê, pêro resnaybî Yehyay. Nay sera Yehyay veynda di tena telebandê xo ew ê riştî Rebbî hetek ki ey ra pers kerê, vacê: "Oyo ki do biyameyê, raşta o ti yê, yazî ma do jewnay bipawim?" Nê telebey wirna amey Îsay hetek ew ey rê va: "Yehyayo ki waftîz kerdo, ma riştim ki to ra pers kem. Oyo ki do biyamey, raşta o ti yê, yazî ma do jewnay bipawim?" A çeq di Îsay bol nêweşî ew êyê ki ezîyet antê, ê kerdê weş. Merdimê ki cina tepiştibî, ê merdimî cina ra reynayê. Ew çimê bol koran zî kerdê roşnî. אני רואה אותך. אני רואה אותך. אני רואה את כולם. Îsay telebandê Yehyay rê va: "Şima tîya di çiçî aşnawit ew dî se, şirê nîna Yehya rê vajê. Merdimê korî vînenê, fercîyê pay şinê, nêweşê cizamî yê benê pakî, merdimê kerrîyê aşnawenê, merdeyê werzenê ew feqîrîyê mijdîyana Ellay aşnawenê. Kamo ki qandê mina nêguneno ero ew şife nêkeno, werrekê ey." Wexto ki telebey Yehyay wija ra abiryay şî, Îsay milet rê Yehyay sera qisey kerdî. "Wexto ki şima şîyê gem Yehyay hetek, şima çiçî pawitê? Şima vatê qay şima do jew qamîşê bivînê ki oyo va di şaneyeno? Yazî vajê, şima şîyê çiçî bivînê? Şima qayilî bîyê jewerî çinado birisimîna bivînê? Şima zanê, merdimê ki çina winî vay danê xo ra ew zengîney mîyan di, ê winînî koşkan di roşenê. Vajê, şima çiçî pawitê? Jew peyxamber? Winî yo se ez şima rê nay vaja. O peyxamberî sera yo. Heqdê ey di verî ra winî vajîyabi: Bewnî, ezo xeberdarê xo verdê to rişena ki o to rê ray hadre kero. Ez şima rê nay vaja. Heme êyê ki cenîyer ra bîyê, înan mîyan di Yehyay sera kesna çin yo. Hema nay bizanê, jewo ki hukimdareyda Ellay do ew en werdikek o ki hewna o Yehyay zî sera yo. Wexto ki qewmî pêroy hetanî texsîldarandê ci zî qisey Yehyay aşnawitîbî ew vatê ki raya Ellay raya raşt a ew ê ameybî Yehyay hetek ki o înan waftîz kero. Ferîsîyan û alîmanê kitabana tenya reynayîşê Ellay qebul nêkerdibi ew qandê coy zî waftîz nêbîbî. Ez şima rê vaja, merdimê nikay zeydê çiçîya yê, yazî çiçî manenê? Nê zeydê qeçkan ê. Qeçekê ki çarşi di cadê mezatî di roniştê ew pêjewbînandê xo rê vanê: Ma lûlî cinê, şima kay nêkerd. Ew ma lorî kerd, şima nêbermay. Çiki Yehya ame, nan nêwerdê ew şerab nêşimitê. Şima ey rê vanê: Cinin o. Naqor Lajê Însanî ame, werd û şimit, şima ey rê zî vanê: Hele bewnîrê, no nefsiz o, no serxoş o, embazê texsîldaran û gunakaran o. Hima êyê ki zerrîya ci hîkmetda Ellay rê akerdîya, înan hemin di hîkmeta Ellay do biaso. Jew Ferîsî Îsa dawet kerd keydê xo ki pîya nan bûrê. Îsa şi keydê ey ew sifre di ronişt. Sûkda nê Ferîsî di jû cenîyênda gunakar bî ew hemina zanayê a gunakar a. Senî ki nay aşnawitbî ki Îsa nê Ferîsî rê bîyo meyman, ay jû şûşa ruwenê lewantî girot û amê keydê Ferîsî. Îsay pey ra amê, lingandê ey ver çok bî û bermê. Ew hêrsî rijnay lingandê Îsay ser. Nay sera ay pordê xoya lingê Îsay kerdî wişkî. Lewî nay lingandê Îsaya ew ruwendê lewantîya lingê Îsay ruwen kerdî. Ferîsîyo ki Îsa dawet kerdo keydê xo, xo bi xo rê va: Eki no merdim raşta pêxamber bîyayê, ey do bizanayê ki a kam bî, destê xo na eya. Gerek ey bizanayê na cenîyênda xirab a. Uja di Îsay Ferîsî rê va: Sîmon, gerek ez to rê çîyê vaja. Sîmonî va, "Vaj mehlîmê mi." Îsay va, "Wextê de di merdimî benê. Ê jew faîzcî rê benê deyndarî. Êdê juwerî 500 tene pereyo sîmin o. Ew êdê ê bînî zî 50 tene yo. Nê wirdina zî pêrşan ê ew nêşenê deynê xo bidê. Qandê coy no faîzcî deynê wirdina zî ci rê hîbe keno. Nînan ra kamcî do faîzcî ra bol hes bikero?" Sîmonî va, "Ez vana oyo ki deynê ci vêşî bi." Îsay va, "E, ti raşt vanê." Îsa weyna cinîyeker ra ew Sîmonî rê va, "Ti na cinîyer vînenê? Ez ameya to rê meymaney. To aw mi nêdê ki ez linganê xo bişuwa. Hima na cinîyer lingê mi hersandê xo ya şitî ew pordê xo ya zî kerdî wişkî. Ez ameya to lew min a nêna. Hima zeki ez ameya ki aya lew nana lingandê min a. To ruwen seredê mi ra nêsawit. Hima na cinîyer ruwenê lewantîyo ki vay o, a sawit lingandê mi ra. Ez to rê vaja, gunay ay bol ê, ê ef bî. Qandê coy aya hendayê bol qedrê mi zana ew mi ra hes kena. Kamo ki gunayê ci taynî yê ew ê ef bî, o zî tayn hes keno." Bahdo Îsay cinîyeker rê va, "Gunay to ef bî." Meymananê bîna pêjewbînandê xo rê va, "No senî merdim o ki oyo gunaya zî ef keno?" Ew Îsay cinîyeker rê va, "Îmanê to ti reynaya, silameteya şo." Lete 8. Cenîyê ki Îsaya pîya geyrenê. Bahdo Îsa 12 wekîlandê xo ya pîya sûk bi sûk ew dew bi dew geyrayê ew mijdîyana hukimdareyda Ellay heme ca ra kerdê vila. Ew ê cinîyê ki Îsay cinî û nêweşîn ra reynaybî, ê zî tim û tim Îsaya pîya bî. Nê cenî Meyrema Mecdelija ki Îsay ci ra hewt teney cinî vetibî, Yohanna, cenîya Kuzay bî. Kuza serûkarê Hîrodesî bi. Ew Suzanna, ew bê îna bol cenî Îsaya pîya şîyê. Nîna dest ra çend ki ameyê, Îsayo 12 wekîlandê ci rê hizimkarey kerdê. Wexto ki heme sûka ra qelfe qelfe şêlig pêdima ameyê Îsay hetek ew milet çorşmedê ey di arêbîyayê pêser, Îsay înan rê na mesel va: Wextê di jew citêr beno. Rojê o şino toximê xo bikaro. Toximê tenîyo ki o kareno, taynê ci kewno ray ser û pay beno. Ew mirîçikî xo rê toximî wenê. Taynê ci kewno erdê sîyênê ser û ruweno. Hima uja di nekme çinî yo. Qandê coy beno wişk. Taynê ci zî kewno telîya mîya. Telîyana pîya ruweno ew telî toximî fetisnenê. Na qor toximo ki kewno herda rind ser, ruweno ew se fin vêşî mexel dano. Bahdê nê qisana Îsay veynda û va: "Goşê ki aşnawenê wa rind biaşnawê." Bahdo telebanê Îsay ey ra mehney na mesel pers kerd. Îsay zî înan rê va: "Ellay şima rê aqil dayo ki şima sirrê hukimdareyda Ellay bizanê. Hima ê bînan rê ez do meselana vaja. Winî yo ki qisey mibarekî bîrê ca. Ê weynenê zî nêvînenê ew ê aşnawenê zî fehm nêkenê. Mehneyê na mesel no yo: Toxim qisey Ellay, yanê mijdîyana Ellay a. Toximo ki kewto ray ser, yanê ê merdimê ki qisanê Ellay aşnawenê, hema şeytan yeno, toximo ki zerrîda înan di karîyayo, ey gêno beno ki ê emel nêkerê ew nêreyê. Toximo ki kewto erdê sîyênî ser, yanê wexto ki merdimê qisay Ellay aşnawenê, kêfa nê qisa gênê zerrîda xo, hima rêçe nêtepêşenê. Demeyê emelê nê qisa kenê ew çimhal ki ceribneyay se, îman ra kewnê dûrî. Toximo ki kewto telîya mîya, yanê êyê ki nê qisa aşnawenê, Hima qaxû, zengîney ew kêfdê nê dinyay mîyan di ê fetisyenê ew mexelê ci bîyaye nêbeno. Na kor toximo ki kewto herrda rind ser, yanî wexto êyê ki nê qisa aşnawenê, zerrî ra wazenê ew nê qisa gênê zerrîda xo mîyan û uja di nimnenê, nê sebr ra damiş benê ew mexel danê. Kes çila fîneno acî û serê ci qapax nêkeno, ya zî çiler cayê bin di nêronano. Halbiki o do çiler bero cado berza rono, winî ki kam yeno zere wa roşnî bivîno. Çiki teba mîyanikî nêmaneno, o do bizaneyo. Çîyo ki nimite yo, o do bivjîyo roşn. Qandê coy rind xeyal bikerê ki şima yê senî goştarey kenê. Çiki kamo ki tede esto, tayna do bol ci de yo. Na kor kamo ki tede çinî yo ew o vano qay tey esto, ey dest ra no do zî bigêrîyo. Maya Îsa û birayê ci ameybî ey bivînê. Hima milet ra înan nêşa ki bîrê ey hetek. Uja di xeber deyê Îsay va, "Maya to û birarandê to ya, ê tebera pawenê ew wazenê to bivînê." Hima Îsay înan rê va, "Êyê ki qisanê Ellay aşnawenê ew anê herûn, ê may û birayê min ê." Îsa rojê telebandê xo ya pîya nişt jû qayix ew înan rê va, "Hadrê, ma ravêrim overdê gol." Îna qayix ramit ew gol vera kewtî dûrî. Wexto ki ê ray ra bî, Îsa qayix di şi hewna. Wexta gol mîyan di firtineyêndo gird vijyay û aw kewtê qayix mîyan. Ew ê bol kewtî teng. Uja di ê şî, Îsa kerd aya ew va, "Begê ma, Begê ma, werz, ma do bifetisîm." Îsa werişt pay ew firtine zî, aw zî tehzîlî kerd. Wexta firtine û awa jû fin vinderyay ew heme ca bî rehat û bêveng. And they ceased. Îsa ageyra telebandê xo ew înan rê va, "Kanî îmanê şima?" Hima ê bol tersaybî ew ecêb mendîbî. Pêjewbînandê xo rê va, "No kam o ki oyo firtine û aw rê emir keno ew ê zî goştareya ey kenê?" Îna qayixa xo ramitê ew şîyê vera Gerasa. No welat qarşidê Celîle di ew overdê gol di bi. Uja di senî ki Îsa qayix ra ame war, a sûk ra jew mêrdeko cinin ame vera ey. Xeylê mihal o oyo teba xo ra nêdano. Keye di nêvindeno ew herûnda keyî di mixerandê merdan di maneno. Senî ki ey Îsa dî, o qîra ew xo lingandê Îsay verd eşt erd ew venga veynda, "Ya Îsa, Ellayo ki heme çî sera yo, Lajê Ellay, tî yê mi ra çiçî wazenê? To ra reca kena, mi rê tehda meki." Çiki Îsay nê rihdê xirabî rê emir dabi ki nê merdimî verado ew ey ra bivjo teber. Nê rihê xirabî xeylê mihal o ki no mêrdek xo rê kerdbi êsîr. Merdimî hirg fin zeydê mahkûmîya dest û linganê ci zencîrana girêdanê ew ey hetek nobet pawenê. Fina zî o zencîra visneno ew riho xirab ey gêno beno gem. Îsay ey rê va, "Namey to çiçi yo?" Ey va, "Lejyon." Çiki bol vêşî cinî kewtîbî ey mîyan. Ê Îsay vero geyray ki îna cado nîyageyr nêrişo. A çeq di zî kerreya bolinda xozana gird çerayê. Cina Îsay ra reca kerd ki wa Îsa îna verado ew ê şirê xoza mîya kewê. Îsay zî verda ê şirê. Wexta cinî mêrdekî ra vijyay û şî kewtî xoza mîya. Ew bola xoza jû fin kerre ra remê vera cêr. Pêrin xo eştî gol û fetisyay. Senî ki şiwananê xoza nê girwey dî, uja ra remay û şî. Girweyê ki bîyê, sûk ra ew heme dewandê ci ra kerdî vila. Nay ser ra milet şî Îsay hetek ki çimandê xo ya bivînê. Ê amey Îsay hetek ew dî ki mêrdeko ki cinî ci ra vicaybî, o lingandê Îsay bin di ronişto ew çinayo zî piradaye, aqilo zî ci sere di. Uja di ê bol tersay. Êyê ki no heme çî çimandê xo ya dîbî, şî qewmî pêroyî rê xeber dê ki no mêrdeko cinin senî bîyo weş. Gerasa ra ew çorşmedê ujay ra milet pêro hendik tersêbî, ame Îsay ra reca kerd ki wa o înan hetek ra şiro dûrî. O zî nişt qayix ki peyser şiro over. No mêrdeko ki cinan ra reyabi, Îsay ra waşt ki wa eya pîya şiro bigeyro. Hema Îsay o peyser rişt ew ey rê va: "Fina ageyri keydê xo ew girwey girdîyê ki Ellay to rê kerdê, înan vaj." No mêrdek zî ageyra ew Îsay ey rê çi girwey kerdê, heme cadê sûk ra kerd vila. Wexto ki Îsa fina peyser ageyra overdê gol, şêlig kêfa ame vera ey. Çiki înan hemin raya ey pawitê. Uja di jew mêrdek ame vera ey. Namey ey Yayîros bi. O serokê sînagogî bi. Ey xo lingandê Îsay ver di eşt erd ew ey ra reca kerd ki bîro keydê ey. Çiki xora jû keynay ci bî. Na keynek 12 serrî bî ew mergî fek di bî. Wexta ki Îsa şi keydê nê mêrdekî, şêligî hendik çorşmey Îsay girotbi, hînî kerdê ki ey pay kerê. Na milet mîyan di jû cinîyek bî. 12 serrî yo ki gûnî tede şîyê. Ew na cinêker heme çî xo dabi tixtora, fina zî kesî nêşabi ay weş kero. Na cinêker xo pey ra resna Îsay û destê xo eşt reşmedê çefîda ey. Ew a çeq di gûnîya ci vinderd. Îsay pers kerd va: "Kamî destê xo na min a?" Kesî xo ser nêgirot se, Petrûsî va: "Begê mi, şêligî hendik çorşmey to giroto ki milet qelbîyaya to ser." Hima Îsay va: "Ez zana jewerî destê xo na min a, çiki a çeq di mi ra hukmê vicya teber." Cinîyek weynê ki o do nimite nêmano, lerzê, xo eşt lingandê Îsay ver. Ay şêligî vero heme çî kerd eşkera. Qandê çiçî destê xo nayo eya ew a çeq di senî bîya weş. Îsay ay rê va: "Keynay mi, îmanê to ti reynaya, silameteya şo." Hewna Îsay qisey kerdê, keydê serokdê sînagogî ra jewerî xeber ard ew Yayîrosî rê va: "Keynay to merd, hinda mehlîmî vêşî încirax meki." Îsay aşnawit ew Yayîrosî rê va: "Meters, îman bik, bes o, wexta a do bireyo." Îsa ame keydê ey se, bê Petrûsî, Yuhannay, Yaqûbî ew nînana pîya, bê pêr û marda keyneker kes zere nêverda. Milet pêro na keyneker rê qarxîyay û bermay. Îsay înan rê va: "Mebermê, na nêmerda, na rakewtî ya." Înan zanayê merda, qandê coy Îsay huway. Na qor Îsay destê keyneker tepişt ew veynda: "Keynê, werz pay!" A çeq di rih fina peyser ame keyneker ew a jû fin werişt pay. Îsay înan rê va ki tenekê nan bidê keyneker. May û pîyê keyneker ecêb mendîbî. Ew Îsay ê tembey kerdî ki kesî rê qalê nê girwan nêkerê. Lete 9. Îsay veynda 12 wekîlandê xo, quwet ew hukum da înan ki ê heme rihê xiraba sero hukum bikerê ew nêweşa weş kerê. Ey ê riştî ki xebera hukumdareyda Ellay vila kerê ew nêweşa weş kerê. Ey înan rê wina va: "Şima do qandê rayşîyayen tebba xo di nêberê, ne çuwe, ne tewre, ne nan, ne perey ew ne zî di qolikî berê. Ew şima sifte kamî rê benê meymanî, hetanî şima a sûk ra abirîyê, keydê ey di bimanê. Na qor, êyê ki şima qebul nêkenê, wexta ki şima wija ra abiryenê, tozê lingandê xo zî roşanê ki wa ê bizanê înan şima rê senî çewtey kerda. Wekîlî kewtî ray, dew bi dew mijdîyana Ellay heme ca ra kerd vila ew nêweşî kerdî weş. Hukimdar Hêrodesî nê girweyê ki welat di bîyê, aşnawitî ew ey nêzanayê ki se kero. Çiki tayin vatê Yehya merg ra werişto. Tayin zî vatê kişta Ellay ra Îlyas pêxamber ameyo. Ew ê bîna zî vatê pêxamberêndê verêna ra jewê merg ra werişto. Hima Hêrodesî va, Mi bi xo milê Yehyay da birnayîş. Eceba no kam o, ezo wina nê xeberanê ci aşnawena? Qandê coy Hêrodes qayil bi ki Îsay bisilasno. Wekîlê Îsay peyser amey Îsay hetek ew çi gurweyê ki înan bi xo kerdê, pêro ey rê va. Bahdo Îsay wekîlandê xo ya pîya xo peyser ant sûkda Beytsayda. Senî şêligî zana oyo uja di, ey dima şî. Îsay zî ê peyser nîyaçarnay ew qebul kerdî. Ey înan rê qalê hukimdareyda Ellay kerd ew êyê ki mextacê şîfa yê, ê zî kerdî weş. נרפא היום והשם אשרם. קבלו אותה ילדיי, והתנו ידם בעבודת השדה, ירד הנטל מאישי. Hinî rojî kerdê şiro awar. Nê 12 wekîlî amey ew Îsay rê va, Na milet biriş, wa şiro nê dewî û çifligê ki çorşmedê tîyay di, qenê hem xo rê cay rakewtişî hem zî tenekê werd vînenê. Çiki ma yê tîya gem a. Hima Îsay va, Înan rê şima nan bidê. Înan zî va, Ma di bê panc nana ew di masa teba vêşî çinî yo. Yazî ti qayil ê ma şim na hendayê milet rê nan bigîm? Çiki uja di nezdîyê 5000 merdimî bîyê. Hima Îsay telebandê xo rê va, Şima şêligî rê vajê, wa qelfey bê ew roşê. Hirg qelfe wa nezdîyê 50 merdimî bo. Telebanê Îsay winî kerd ew şêlig pêro ronişt. Bahdo Îsay nê panc nanî ew di masey girotî, çimê xo açarnay hetê azmînî ya ew şukur kerd. Ey nê nanî û masey bara kerdî, day telebandê xo ki şêligî ra vila kerê. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. כיכרות לחם לכל. Milet nan werd ew pêro bî mirdî. Were all filled. Na qor leteyê ki vêşî mendî arêbîyay pêser ew îna ra 12 selî bî pirrî. Îsay rojê duay kerdê ew telebeyê ci tenya ey hetek di bî. Uja di Îsay îna ra pers kerd, Milet qandê mi se vana? Ê vanê ez kam a? Telebanê ci va, Taynî vanê no Yehya yo, fina merg ra werişto. Taynî vanê Îlyas o, fina ameyo. Ew taynî zî vanê no peyxamberêndo verên o, merg ra werişto. Îsay înan rê va, "Ma şima rê ki ez kam a?" Wexta Petrûsî wina va, "Ti Mesîh ê, Xelaskaro ki Ellay wa'd kerdo, o ti yê." Wexta Îsay ê rind tembe kerdî ki ney kesî rê nêvacê. Ey înan rê va, "Gerek Lajê Însanî bol ezîyet bianco. Merdimê pîlî, serê kahîna ew alîmê kitaba do ey red kerê, kişten dê, ew roja hîrin de o do merg ra werzo." Behdo Îsa hemina rê wina va, "Kam ki qayil o mi dima bîro, o do xo ra ew kêfdê xo ra bivêro. Hirg roj xaçê xo wegîro ew mi dima bîro. Çiki kam qayil o ganê xo bireyno, o do ey vinî kero. Hima kamo ki ganê xo xatirdê mi di vinî kero, o do ey bireyno. Eki jew merdim dinyay hemî qezenc kero ew ganê xo vinî kero, o do ey rê çi fayde bikero? Kamo ki mi ra û qisandê mi ra bişermayo, wexto ki Lajê Însanî pey hikmetda xo ya û hikmetda pêrdê xo ya û melekana fina bîro, o do zî ê merdimî ra bişermayo. Ez şima rê raşta ci vaja. Êyê ki tîya di vinderde yê, şima ra taynê ci hendik hukimdareya Ellay nêvînê, ê do merg nêvînê." Heşt rojî behdê nê qisana, Îsa pey Petrûs, Yuhanna ew Yaqûbîya pîya şî jew kerrî ser ki duay bikerê. Wexto ki Îsay duay kerdê, rîyê ci virya, çinayê ci zî bi çiq sipe ew berqîyayê. Jûfin di, di camêrdî zî ey hetek di asay ew eya qisey kerdê. Nê camêrdî Mûsay û Îlyasî ya bî. Nê nûrdê cinetîya berqîyayê ew Îsay rê qalê soyindê ci kerdê. Meramê Ellayo ki Îsay do Yeruşalîm di bîyardayê ca, qalê ey kerdê. Petrûs û ê di telebeydê bînî hewndo xorî di kewtîbî. Hima hesîyay xo ew dî ki Îsa yo nûrdê cinetîya berqîyeno ew ê di camêrdîyê zî ey hetek di. Îna kerd ki Îsay hetek ra abirîyê. Petrûsî Îsay rê va, "Begê mi, çi rind o ki ma yê tîya di. Veradi ma hîrê komî virazim. Jû to rê, jû Mûsay rê ew jûna Îlyasî rê." Hima Petrûsî winî vatê çiki ey nêzanayê oyo se vano. Çeqa ki Petrûsî nê qisey kerdî, hewrê ame ew îna rê kerd sersî. Senî ki hewrî serê îna girot, telebey tersay. Hewrî ra vengê ame, va, "No lajê min o, mi o weçînayo, goştareya ey bikerê." Behdê nê qisana ê weynay ki Îsa tenya yo. Teleba no heme çîyo ki dîyo, zerrîda xo di nimitê ew ê rojan di kesî rê qal nêkerdê. Şewrayêrî Îsa hîrê telebandê xo ya pîya kerre ra ame war. Bol şêlig ame vera ey. Şêligî mîya ra jew mêrdekî veynda Îsay va, "Mehlîmê mi, ez to ra reca kena, finê bewnî nê lajdê mi. Xora o lajê mi tenya yo. Jew riho xirab ey tepêşeno ew o jû find qîreno. No riho xirab ey xişmêna dano tîya ro, dano uja ro, hetanî kew kewno fek. Heme cay lajekî keno dirbetin ew behdo zorêna ey rehat veradano. Mi telebandê to ra reca kerd ki ê nê rihê xirabî biqewrnê, hema înan nêşa." Wexta Îsay wina va, "Ey cisno bêîman û ray ser kewte! Ez do hetanî çi mihal şima mîyan di ba ew damişê şima ba? Lajê xo bîya tîya." Lajek hewna ameyê hetê Îsaya ki rihê xirabî fina o eşt erd ew da tîya ro, da uja ro. Hima Îsay riho xirab tehzîlî kerd. Lajek kerd weş û peyser da pêrdê ci. Êyê ki uja di bî, hemin na hekmetda Ellaya gird dî ew ecêb mendî. Çeqa ki şêlig pêro girweyê ki Îsay kerdê înan rê ecêb mendîbî, ey telebandê xo rê wina va: "Rind goştareya mi bikerê, ezo şima rê se vana. Nezdi ra Lajê Însanî do bideyo merdima dest." Hima înan fehm nêkerdê ki oyo se vano. Ellay mahney nê qisa înan ra nimitbi ki ê nîna hewna fehm nêkerê. Ew ê zî tersayê ki qandê ê qisa pers kerê. Teleba mîyabeyndê xo di qisey kerdê ki înan ra kam hemna sera yo. Îsay zanayê çiçî kewtê înan zerre, qandê coy ey jew qeçek girot xo hetek ew înan rê wina va: "Kamo ki namedê mina nê qeçekî qebul keno, o mi zî qebul keno. Ew kamo ki mi qebul keno, oyo ki ez rişta, o zî ey qebul keno. Eki winî ya, mîyabeyndê şima di kamo ki xo cêra vîneno, o raşta hemna sera yo." Wexta Yuhannay Îsay rê wina va: "Begê mi, ma jew mêrdek dî, ey namedê to ya cinî qewrnayê. Ma ey vero vicîyayê, nêverdayê. Çiki oyo zeydê ma ya to dima nîno." Îsay zî va: "Ey veradê. Çiki kamo ki şima vero nêvindeno, o heta şima yo." Ellay do Îsa bigirotayê azmîn. O wext nezdi bi. Qandê coy Îsay verê xo kerd hetê Yeruşalîmya ew gamê xo vera uja eştê. נלך ונעשה כדבריך. Îsay xeberdarî verdê xo riştî. Xeberdarî amey jû dewda Samîrîye ew ê qayilî bî ey rê uja di ca hadre kerê. השלום עמך, התוכלו להליננו פה הלילה? מורנו שלחנו אליכם, כי פנינו ירושלימה. חדר ללילה אחד. למה תאמר אין? Hima dewijî qayilî nêbî Îsay meyman kerê, çiki o şîyê Yeruşalîm. Senî ki telebandê Îsay ra Yaqûb û Yuhannaya na aşnawit, îna Îsay rê va: "Rebbî, ti wazenê ma azmîn ra adir bivarnim nîna ser ew nîna telef kero?" Hima Îsay xo açarna vera telebandê xo ew qaxrîya îna ra. But to save them. להינשא שם. Ew behdo şî jûna dew. Hewna ray ra bî, jewerî Îsay rê va: "Ti şirê kotî se, ez hadre ya to dima bîra." Îsay zî ey rê va: "Bew, êdê luwa qulê ci estê, êdê mirîçika zî halînê ci estê. Hima cayê Lajdê Însanî çinî yo ki serey xo rono." Îsay jewnay rê va: "Mi dima bê." Hima ey va: "Begê mi, verade ez verî şira pêrê xo mezel kera." Hima Îsay ey rê wina va: "Merda veradi, wa ê bi xo merdanê xo mezel kerê. Hima ti şo ew xebera hukimdareyda Ellay vila ki." Jewnay zî va: "Rebbî, ez bol qayil a toya pîya şira, hima veradi ez verî şira kufletdê xo ra xatir biwaza." Îsay ey rê va: "Merdimo ki haletî tepêşeno ew weyneno xo peynî, o merdim reway hukimdareyda Ellay nîyo." Lete 10. Behdo Rebbî telebandê xo ra 70 merdimî weçînay ew wezîfe da îna. Hirg sûk û cayo ki o do bi xo bişîyayê, ey ê 70 tenî ra didi didi verdê xo riştî ujaya. Îsay îna rê wina va: "Mexel bol o, hima emeley taynî yê. Qandê coy wihêrdê mexelê Rebbî rê reca bikerê ki wa mexeldê xo rê emeley birişo. Hadê, de şirê. Ezo şima zeydê kavirana rişena verga mîya. Xo di çîyê meberê. Ne pêlekê pera, ne tewrey nanî, ne zî postalî xo di berê. Ray ra kesî rê silam medê ew mevinderê. Çim hal ki şima kewnê jew keyî mîya, sifte vajê, 'Nê keyî sero wa silametey bo.' Eki uja di merdimo ki silametey ra hes keno esto se, silameteya şima do ey sero bimano. Eki çin yo se, silametey do fina ageyro şima ser. Keyeyo ki şima sifte şinê mîya, uja di bimanê ew çiçî deyêno şima, ey bûrî û bişimê. Çiki merdimo ki xeftîyayo, qezencê xo keno heq. Keye bi keye megeyrê. Çim hal ki şima yenê jû sûk ew ê şima qebul kenê, wexta çiçî anê şima ver, ey bûrê. Nêweşê ki a sûk di, îna weş kerê ew merdima rê vajê, 'Hukimdareya Ellay ameya şima ra nezdi.' Hima eki şima yenê jû sûk ew uja di kes şima qebul nêkeno, wexta bivjê teber ew kuçandê a sûk di wina vajê, 'Tozê sûkda şimao ki lingandê maya mendo, ma yê ey zî çimandê şima vero roşanenê. Hima ney bizanê ki hukimdareya Ellay ameya nezdi.' Ezo şima rê vana, a roja ki hukmê Ellay do bîro, halê a sûk do haldê sûkda Sodomî ra deha bêter bo. Wax bi to ro Xorazîn! Wax bi to ro Beytsayda! Hend kerametê ki şima di bî, eki nê kerametî Sûr û Sayda di bibîyayê se, merdimanê ujay do rewna û tewbe bikerdayê, ê do çiwalî xo ra dayê, wel xo sere ro kerdayê. Qandê coy, roja hesabî di halê Sûrî ew êdê Saydayî do haldê şima ra rind bo. Ma ti, sûka Kefernaûm, ti vana qay ti do bigêrî azmên? Ti do birşî hetanî cehnimî bin. Kamo ki goşdareya şima keno, oyo goşdareya mi zî keno. Kamo ki şima qebul nêkeno, oyo mi zî qebul nêkeno. Kamo ki mi qebul nêkeno, oyo ki ez rişta, oyo ey zî qebul nêkeno. 70 telebey kêfa peyser ageyray ew Îsay rê va, "Rebbî, senî ki ma namey to dayê, rihê xirabî zî emirdê ma bin di bî." Îsay înan rê va, "Mi dî ki şeytan zeydê virsika azmîn ra kewt erd. Bewnîrê, mi hukum da şima ki şima maran û demeşgulana lingandê xo bin di pay kerê ew hukmê şima zî hukimdê dişmenî hemî sera bo. Ew qe çîyê do şima rê zirar nêdo. Hima kêf mekerê ki rihî goşdareya şima kenê. Hima kêf bikerê ki namey şima Ellay hetek di yazî bîyo." A çeq di Rihê Mibarekî Îsa kerd pir ew ey kêfa veynda Ellay, "Pîyê mi, Rebbîyê erdî û azmînî, to rê şukur bo. Çiki to no çî merdimandê aqila û zanaya ra nimit. Hima êyê ki zeydê qeçkana teba nêzanê, to înan rê akerd. Xora meramê to zî no bi, pîyê mi. Pêrê mi heme hukum da destandê mi. Kes nêzano Laj kam o, Pî tenya zano. Ew kes nêzano Pî kam o, hima Laj tenya zano, ew êyê ki Laj qayil o ki bizanê, ê zî zanê Pî kam o." Behdo ageyra telebandê xo, îna tenya rê wina va, "Gurweyê ki şima dî, çimê ki nîna vînenê, werrekê îna. Çiki ezo şima rê vana, gurweyê ki şima yê nika vînenê, bol pêxamberî ew bol hukimdarî qayilî bî nîna bivînê, hima îna nêdî. Qiseyê ki şima yê nika aşnawenê, ê qayilî bî nîna biaşnawê, hima îna nîyaşnawitî." Jew alîmê kitaba qayil bi Îsay bicerbino. Qandê coy ame Îsay hetek ew ey ra çîyê pers kerd, "Mehlîmê mi, ez do se kera ki şira cinet ew hetan û heta Ellaya pîya ba?" Îsay ey rê va, "Mibarek qanûn di senî yazî bîyo? To uja di çiçî wend?" Alîmê kitaba wina va, "Ti do Rebbî Ellayê xo heme zerrîda xo ya û gandê xo ya, heme hukum û aqildê xo ya bisîn. Ew ti ki senî xo sînenê, emrîyananê xo zî winî bisîn." Îsay zî va, "Ti yê raşt vanê, wina bik, ti do nêmirê." Hima ey fina pers kerd ki bi xo neheq nêbo ew na qor zî va, "Emrîyanê mi kam o?" Wexta Îsay ey rê na mesel va, Jew mêrdek Yeruşalîm ra şîyê cêr, hetê Erîhaya. Ray ra qaşqûnî ey tepêşenê, heme çîyê ci gênê, danê piro ew ey winî nîm merg erdo veradanê şinê. Departed, leaving him half dead. A çeq di zî jew kahîn a ray ra ravêreno. O nê mêrdekî erdo kewte vîneno, hima o a kişta ray ra ravêreno şino. Jewna mêrdek ezbeta Lewî ra reseno uja, o zî ey erdo vîneno ew zeydê ê bînîya ravêreno şino. Na qor jewna a ray ra yeno. No jew Samirîyeyij o. Senî ki o nê mêrdekî erdo dirbetin vîneno, zerrîya ci ey veşena. No şino ey hetek. Ruwen û şeraba saweno dirbetandê ci ew pêşeno. Bahdo ey nano herdê xo ser ew ey ano jew xan ew weyneno ey. Şefaqêrî Samirîyeyij di teney pereyê sêminî vejeno, dano wihêrdê xanî ew ey rê vano, "Rind bewnî ney. Eki nîna ra vêşî mesrefê to şino, wexto ki ez peyser ageyrena, dana to." Îsay pers kerd, "Ti yê se vanê? Nê hîrê raywana ra kamcînî no mêrdeko ki kaşkûna dest kewtbi, ey rê embiryaney kerd?" Alîmê kitaba va, "Oyo ki ey rê rehm kerd ew qeyret kerd." Wexta Îsay ey rê va, "Eki winî yo, ti zî şo ew eynî winî bik." Wexto ki Îsa û telebandê xoya raywanî bî, amey jû dew. Uja di jû cenîyek namey ci Marta bî. Ew ay Îsa dawet kerd keydê xo. Jû waya nay zî namey ci Meyrem bî. Meyrem lingandê Rebbî bin di roniştibî ew goştareya qisandê ey kerdê. Na qor Marta kewtbî teşqele ki nan hadre kero. Bahdo amê Îsay hetek ew ey rê va, "Rebbî, qe ti yê teba nêvanê? Waya mina hizmet di mi tenya verdana. Ay rê vac ki wa mi rê qeyret bikero." Rebbî ay rê va, "Marta, Marta, tîya qaxûy bol çî gêna ew kewna teşqele. Halbik jew çî tenya lazim o. Meyrem xo rê rindê ci weçîna ew o do ay ra nêgêrîyo." Lete 10. Îsay cayên di fina duay kerdê. Wexto ki duay xo qedînê, jew telebey ci ey rê va, "Rebbî, zeki Yehyay telebey xo misnay, ti zî ma winî bimisni ki ma do senî duay bikerim." Îsay înan rê va, "Şima ki duay kenê, wina vajê: Pîyê ma, boka namey to mibarek bo. Hukimdareya to bîro. Hirg roj nano ki ma rê lazim o, bidi ma. Gunayanê ma ef ki, çiki êyê ki ma rê neheqey kerda, ma yê zî înan hemin ef kenê. Ma xirabeya mecerbin." Bahdo Îsay înan rê wina va, "Şima ra jewê nîmedê şew di şiro jew imbazê xo ew ey ra reca bikero, vajo, 'Imbazê mi, mi rê deyna hîrê nanî bidi. Çiki jew meymanê mi ray ra ameyo ew teba çinî yo ki ey rê rona o bûro.' Wexta qe imbazê şima zerre ra wina vano, 'Mi rehat verad, kêber kilîtkerde yo ew qeçê minê zî ca di, mi het di rakewte yê. Ez qe nêşena werza û tebayê bida to.' Ez şima rê vaja, qandê imbazey o do nêwerzo. Hima qandê bêrîyeyda ey o do werzo ew çiçî lazim o do bido ci. Ay ra ezo şima rê vana, biwazê, o do şima deyo. Bigeyrê ci, şima do bivînê. Kêberî bicinê, o do şima rê abîyo. Çiki kamo ki biwazo, o gêno. Kamo ki bigeyro ci, o vîneno. Ew kamo ki kêberî bicino, ey rê abîyêno. Şima mîya ra kamcî pî, Eki qeçê ci ci ra mase biwazo, mar dano ci? Yazî jew hak biwazo, demaşkul dano ci? Eki şima na zerrîda xiraba zanê ki qeçandê şima rê çiçî rind o ew ey danê îna, Pîyê şimao ki azmîn di, kamo ki ci ra Rihê Mibarekî biwazo, o do heqûn heq bol vêşî nêdo ci? Rojê Îsay jew riho xirabo lal jew mêrdekî ra vet teber. A çeq di mêrdeko ki lal bi, ziwanê ey abîya ew qisey kerdî. Mileta ki uja di bî, ecêb mend. Hima îna ra tayin vatê, "Oyo rihanê xiraba hukimdê Belzebûlîya vejeno. Belzebûl serdarê heme rihandê xiraban o." Taynandê ci zî Îsa cerbinayê. Îna waştê ki Îsa azmîn ra elematênda gird îna misno. Îsay fikrê îna zanayê. Qandê coy ey îna rê wina va, "Kamcî hukimdarey xo mîyan di bibo di hetî, a hukimdarey bena xirabe. Ew jew keye zî xo mîyan di bibo di hetî, o keye zî beno xirabe. Na qor şima yê vanê, 'Ezo hukimdê Belzebûlîya rihanê xiraba qewirnena.' Hima eki şeytan zî xo mîyan di bîyo di hetî, oyo hewna senî şeno hukim bikero? Ew eki ezo hukimdê Belzebûlîya rihanê xiraba qewirnena, merdimê şima yê hukimdê kamîya îna qewirnenê? Merdimê şima do bi xo hesabê nê qisa şima ra pers kerê. Hema eki ezo destê Ellaya rihanê xiraba qewirnena, winî bizanê ki hukimdareya Ellay ameya şima ser. Jewê hewna hendik hukmê ci esto, rextê ci ew tifinga ci ci dest di, o key xo paweno, tebayê ey zirar nêvîneno. Hima jewna ki hukmê ci êdî ey ra vêşî yo, wexto ki o ame ew o kerd bin dest, rext û tifinga ci ci ra girot û heme çîyê ci kerd vila. Kamo ki heta mi nîyo, oyo mi vero vindeno. Ew kamo ki mina pîya nîyarêdano, oyo keno vila. Wexto ki jew merdimî ra riho xirab vijya teber, geyreno ki xo rê cayêndo rihat bivîno. Çimhal ki cayê nêvîneno, xo bi xo rê vano, 'Ez fina ageyra keydê xoyo verên rind beno, keyeyo ki ez ci ra vijyaya.' Wexto ki peyser yeno keye, vîneno ki heme ca pak gezi bîyo ew arêbîyayo pêser. Ney sera o şino hewtna teney rihê xirabîyê ki hewna ey ra zî arîyê, îna gêno yeno. Ew ê uja di roşenê. Ew soyin di halê nê merdimî verî ra deha beno xirab." Îsay ki nê qisey kerdê, jû cenîyer şêligî mîyan ra veynda va, "Werrekê a cinîyer ki ti wegirotê ardê dinya ew şit dayo to." Îsay zî wina va, "Raşta ci werrekê îna, êyê ki goştareya qisandê Ellay kenê ew îna anê herûn." Çorşmedê Îsay di milet verî ra bîyê bol. Wexta ey wina va, "No cisno, cisnêndo xirab o. Oyo nişanê wazeno. Hima bê nişandê Yûnus pêxamberî jûna nişan do nêdeyo. Yûnus senî mileta Nînowa rê bi nişan, Lajê Însanî do zî nê cisnî rê winî nişan bo. Rojda hesabî di, hukimdara ki verarojî di hukimdarey kerdbî, a do merdimandê nê cisnîya pîya werzo ew a do nê cisnî mahkum kero. Çiki na hukimdara verarojî tax o kijdê dinyay ra amê tîya ki goşdareya hîkmetdê Silêmanî bikero. Halbik oyo ki nika tîya hewna Silêmanî sera yo. Roja hesabî, mileta Nînowa zî do werzo ew nê cisnî mahkum kero. Çiki senî Yûnusî îna rê we'zî day, îna tewbe kerd. Ew oyo ki Yûnus pêxamberî sera yo, oyo nika tîya di. Qe jew merdim çila fîneno a ci se, a çiler nênimneno ew lênî bina nêronano. Vera ney, çiler cado berza ronano ki kam yeno zere wa roşnî bivîno. Çim roşnîya bedenî ya. Eki çimê to rind vînenê, wexta bedenê to pêro beno roşn. Na qor çimê to rind nêvînenê, wexta bedenê to pêro beno tarî. Winî rind xeyal bik ki roşnîya ki to di wa tarî nêbo. Eki bedenê to pêro roşn o ew cayêndê ci tarî nîyo, o do pêro roşn bo, zeydê çilaya ki roşn dana to." Çeqa ki Îsay qisey xo qedînay, jew Ferîsî o dawet kerd keydê xo ki pîya nan bûrê. Îsa şi keydê ey ew sifre di ronişt. Nê Ferîsî senî dî ki Îsay verdê nanî destê xo nêşitî, ecêb mend. Wexta Rebbî ey rê wina va: Şima Ferîsî, şima teberê tas û sihana kenê pak, hama zerrey şima xirabey û çimveyşaneya pirr o. Şima bêaqil î yê. Zeke Ellay teberê kesî viraşto, ma zerrî zî Ellay nêviraşto? Na kor, çîyo ki tas mîyan di, şima ey bidê feqîra, wexta heme çîyê şima beno pak. Wax bi şima rê, şima Ferîsî! Şima nehnî ra, vaşdê sedefî ra ew heme zerzewat ra zikatê xo danê Ellay. Hima heqê jewnay nêdanê ew Ellay xo nêsînenê. Hima lazim o ki şima nê çî bîyarê herûn ew ê çîyê bînî zî peygoş nêkerê. Wax bi şima rê, şima Ferîsî! Şima sînagogan di cayê rindî gênê ew çarşi di şima qayîl î yê milet şima rê silam bido. Wax bi şima rê! Mezelê ki cayê ci bellî nîyê, şima manenê îna. Merdimê ki sera ravêrenê zî nêzanê ki ê mezelî yê. Uja di jew alîmê kitaba Îsay rê wina va: "Mehlîmê ma, ti yê nê qisana ma rê xedir kenê." Îsay va: "Wax bi şima rê zî, alîmê kitaba! Baro ki nêwegîrîyêno, şima merdiman rê vanê ey wegîrê. Hema şima bi xo qandê nê barî engişta xo zî nêlûnenê. Wax bi şima rê! Çiki şima mezelanê pêxambera virazenê, halbik kalikanê şima ê pêxamberî kiştî. No wina şima yê sûjê kalikandê xo rê şahîdey kenê ew îna qebul kenê. Çiki kalikanê şima ê pêxamberî kiştî ew şima yê zî mezelanê înan virazenê. Qandê coy hîkmeta Ellay wina vato: Ez do înan rê pêxamberî ew wekîlî birişa. Hema ê do taynanê ci bikişê ew taynanê ci zî eskence kerê. No hesaba siftedê dinyay ra hetanî nika çend pêxamberî kişyayê? Abîlî ra hetanî Zekeryay. Zekeryayo ki mîyabeyndê sekûda qurbanî û keydê Ellay di kişyayo, gûnya nîna hemin do no cis ra pers bo. Ezo şima rê vana, no cis ra o do pers bo. Wax bi şima rê, alîmê kitaba! Kêbero ki kes heme çî fehm keno, şima kilîtê ê kêberî girot û berd. Şima bi xo o kêber ra zerre nêşîyê. Ew êyê ki qayilî bî şirê zerre, şima ê zî nêverday zerre." Wexto ki Îsa no keye ra vicîya şi, alîmê kitaban û Ferîsîyana tim xeyalê ey kerdê ew ci ra bol qisey pers kerdê ki ey fek ra qiseyênda çewt vejê ew ey neheq kerê. Lete 12. Fina hezarana merdimî çorşmedê Îsay de arêbîyaybî pêser. Winî bolî bî ki îna pêjewbînî pay kerdê. Îsa sifte ageyra telebandê xo ew îna rê wina va: "Amîndê Ferîsîya ra xo bipawê. No amînê dirrîye yo. Çîyo ki nimite yo, o do bivcîyo dûz. Ew çîyo ki mîyanikî yo, o pêro do bizaneyo. Qandê coy, qiseyê ki şima tarî di vatê, ê do pêro rojdihîr di biaşnawîyê. Ew şima çiçî kêberan pey di jewerî goşa vato se, o do feka ra vila bo. Ezo şima dostandê xo rê vana, êyê ki bedenî kişenê ew ey ra vêşî nêşenê teba bikerê, înan ra metersê. Hima ez şima rê vaja şima do kamî ra bitersê. Oyo ki verî ganê kesî gêno ew dima zî şeno kesî çekero cehnim, şima ey ra bitersê. Ezo şima rê vana, ey ra bitersê. Kes panc mirîçikî 2 qiruşîya nêroşeno, winî nîya? Ew Ellay nînan ra qe jûwa ci xo vîra nêkerda. Hema Ellay çim di şima bol mirîçikan ra deha vêşî qedrî yê. Qandê coy metersê. Poro ki seredê şima ya zî, o pêro amorde yo. Ez şima rê vaja, kamo ki merdiman ver di mi qebul kero, Lajê Însanî do zî melekandê Ellay ver di do ey qebul kero. Hema kamo ki merdiman ver di mi înkar kero, o do zî melekandê Ellay ver di winî înkar bo. Kamo ki Lajdê Însanî rê kufur kerdo, o gunayê ey do ef bo. Hema kamo ki Rihdê Mibarekî rê kufur kerdo, o gunayê ey do ef nêbo. Eki rojê şima ancenê sînagoga, hukimdaran û hakîman ver, wexta qaxû megîrê ki şima do uja di se vajê ew senî neheqey ra bireyê. Çiki qiseyê ki îcab kenê, a çeq di Riho Mibarek do ê qisa bîyaro şima vîrî. Şêligî mîyan ra jewerî veynda Îsay va, "Mehlîmê mi, birardê mi rê vaj, mêraso ki pêrdê ma ra mendo, wa ey mina bara kero." Îsay zî ey rê wina va, "Ey merdim, kamî mêrasdê şima sero no heq dayo mi?" Behdo Îsay înan rê va, "Xo heme çimveyşaney ra bipawê, çiki zengîney umrê însanî derg nêkena." Îsay înan rê na mesel va, "Wextê di jew merdimêndo bol zengîn beno. Erdê ci bol mexel dano ew no merdim xo bi xo rê vano, 'Ez do se kera? Cayê mi çin yo ki ez do hendayê tenî kotî arêda pêser.' Dima vano, 'Ez zana se kera. Ez do embaranê xo birijna ew herûnda înan di xo rê girdanê ci viraza. Ew ez do nê tenî ew zexîredê bînîya pîya heme embarandê xo di arêda pêser. Wexta ez do gandê xo rê vaja, "Ganê mi, to bol serra rê texmînê xo kerdo. Nika zerrîda weşa bûr, bişim ew bewnî kêfdê xo." Hima Ella ey rê wina vano, "Ey axmax, ganê to do emşo to ra peyser bigêrîyo. Çîyo ki to arêdayo, o do kamî rê bimano?" Behdê na mesel Îsay şêligî rê va, "Êyê ki tim xo rê mal arêdanê pêser, hima Ellay het di tebayê ci çin yo, soyinê înan wina beno." Îsay telebandê xo rê zî wina va, "Ay ra ezo şima rê vana, qaxûy umurdê xo megîrê. Mevajê ma do çiçî bûrê ew çiçî xo ra dim. Çiki no gan werdî ra qedr o, ew no beden zî çinay ra qedr o. Bewnîrê mirîçika ra, ê ne karrenê, ne arêdanê, ne embarê ci, ne zî axurê ci estê. Ew fina zî Ella înan keno mirdî. Ew şima ê mirîçika ra bol qedrî yê. Şima ra kam pey qaxû girotena şeno umrê xo deqeyê derg kero? Eki hukmê şima nêkekî rê zî çin yo, winî şima yê çiçî rê qaxûyê çîyêdê bînî gênê? Bewnîrê, vilikê gem senî benê girdî. Ê yê karê nêkenê ew reşta nêreşenê. Hema ez şima rê vaja, Silêman hend zengîneyda xo ya fina zî zeydê jûwerda nîna çina weş xo ra nêdabi. Îmanê şima kemî yo. Vaşo ki ewro vilik dano ew meşt çebîyêno adir, fina zî Ella çina wina weş dano ey ra se, winî bizanê ki o do heqûnheq çina şima ra do. Qaxû megîrê ew mevajê ma do çiçî bûrî û bişimê. Miletê nê dinyayî tim û tim nê çî dima şinê. Halbik Pîyê şima zano şima mextacê nînan ê. Şima verî hukimdareyda Ellay dima şirê, wexta nê pêro do xo ra bideyê şima. Bola werdîkek, ti meters. Çiki Pîyê şima yo zerrî ra hukimdareya xo dano şima. Çiçî şima esto, ey biroşê ew peranê ci bidê feqîra. Xo rê pêleko ki kihan nêbeno ew axret di zengîneya ki nêqedîyena, ay arêdê pêser. Uja di xirxiz çinî yo bitiro ew pepikî çinî yê ki bûrê. Çiki xezîney şima kotî do se, zerrîya şima do zî uja di bo. Wa mundîya şima piştî bo ew çilay şima zî acivistî bo. Zeki xizimkarê ki axay ci şîyo veyve ew ê raya ey pawenê. Winî ki çimhal axay ci kêberî biceno se, ê bişê ey rê kêberî akerê. Werrekê ê xizimkara ki axay ci wexto ki peyser yeno, hewna ê ayayê ew ê raya axay pawenê. Ez şima rê raşta ci vaja, o do wexta werbanik girêdo xo ya ew xizimkara veyndo sifrey û do bi xo înan rê xizmet bikero. Eki axa nîmedê şew di ya zî şefaqî rew yeno ew xizimkaranê xo hewna ayay vîneno se, werrekê înan. Hema nay bizanê, eki jew wihêrê keyî bizano xirxiz çimhal yeno, wexta o nêverdano xirxiz keydê ci mîyan kewo. Şima zî tim winî hadrey bê. Çiki çeqa ki şima yê ey qe nêpawenê, Lajê Însanî do a çeq di bîro. Petrûsî pers kerd va, "Rebbî, tî yê na mesel ma wekîla rê tenya vanê, ya zî tî yê ma hemina rê vanê?" Rebbî zî ey rê wina va, "Hizimkarêndo raşt û bêaqil kam o? Wihêrê ci do nê hizimkarî hizimkarandê bîna sera kehya kero ew o zî wextê ci di nan û aw bido înan. Werrekê ê hizimkarî, wexto ki wihêrê ci yeno keye, ey karî sero vîneno. Ez şima rê raşta ci vaja, wihêrê ci do malê xo hemî bido ey dest. Hima eki no hizimkar xo pîze di vajo, 'Axayê mi do hewna berey bîro.' Qandê coy o do bûro, bişimo, serxoş bo ew xizimkarandê bînan ro do. Wexto ki axayê ci peyser ageyra, qe no hizimkar a roj û sihat nêzano. Axayê ci do ey rind kotek ro do. Behdo ey çekero bêîmanan mîya ew o do înana pîya ezabê xo banco. Hizimkaro ki meramê axadê xo rind zano, hima fina zî hadre nîyo ew meramê ey nêkeno, o do bol ezab banco. Hima jewêno ki nêzanayîş ra girwey çewtî keno ew kotekî keno heq, o do tayn kotekî bûro. Çiki kamî rê vêşî deyayo, o do ey ra vêşî biwazîyo. Kamî rê bol çî emanet deyayo, nê merdimî ra fina hend çî do peyser biwazîyo. Ez ameya ki erdî sero jew adir wekera. Kaşka wa nika ra kil nê adirî kewtayê. Hema gerek ez verî xo waftîz kera. Ew hetanî no waftîz bîro ca, tenganeya mi bol gird a. Şima yê vanê qay ez ameya ki silametey bîyara erdî ser. Nê, ezo şima rê vana, ez ameya ki merdima pê ra abirna. Neya tepya, eki jew keye di panc merdimî estê, ê do di hetî bê. Hîrê teney do kişta jewî di bê, ew di teney do zî kişta bînî di bê. Pî do fikrê lajî ew laj do zî ê di pêrdê xo qebul nêkero. May do fikrê keyner ew keyna do zî ê di mar qebul nêkero. Vistirû do fikrê veyver ew veyv do zî ê di vistirûver qebul nêkero. Hendik firseno to dest id. Îsa fina ageyra milet ew şêligî rê wina va: Wexto ki şima weynenê rojawan ra jew hewro şino cor, şima a çeq di vanê yaxero yeno. Ew winî beno. Na qor vayê veraroj ra yeno, şima vanê o do germ bo. Ew o zî winî beno. Şima di rî yê. Çiki şima weynenê erd û azmîn senî aseno, fehm kenê, vanê ayam do wina bo. Ew senî beno şima yê mehney nê wextî nêzanê? Şima yê hewna çi bi xo nêzanê ki çiçî raşt o? Jewêno ki ti ci rê deyndar ê ew ey ti dayê mehkema, çend to dest ra yeno hendik tî ray ra eya ûmiş bi. Eki ti winî bîrê hakîmî ver, hakîm do to bido qerdîyanî dest ew o do zî to çekero hepis. Ez to rê vaja, hetanî ti qurişê soyinî zî nêdê, hinî ti wija ra nêşenê bivjîyê. Lete 30. A çeq di tayn merdimî amey Îsay hetek ew girweyo ki Pîlatosî kerdo, ey rê va. Celîle ra tayn camêrdî ameyê ki keydê Ellay di qurban bikerê. Wexto ki înan qurbanî birnayê, Pîlatosî ê dayê kiştiş ew gûnîya înan û ê di qurbanandê ci kerdê têmîyan. Îsay înan rê wina va: Êyê ki kişîyayê, şima vanê qay Celîleyijandê bînan ra vêşî gunakarî bî, ay ra wina ezîyet antî? Ezo şima rê vana, nê, eki şima tewbe nêkerê se, şima heme do winî telef bê. Yazî ê 18 merdiman bîyarê xo vîrî. Qelaya ki çorşmedê Şîloaxî di guna piro ew 18 merdimî ey bin di mendî. Şima vanê qay ê zî nê merdimê bînê ki Yeruşalîm di mendê, nê hemin ra xirabî bî? Ezo şima rê vana, nê, eki şima tewbe nêkerê se, şima heme do zî winî telef bê. Bahdo Îsay înan rê na mesel va: Rezdê jew merdimî mîyan di jew encilor esto. Mêrdek yeno, geyreno encîlî ew qe jû zî nêvîneno. Wexta o reşberdê rezdê xo rê wina vano: Bewnî, ezo hîrê serrî yo yena ew nê encilorî di geyrena encîlî, hima nêvînena. Ney bibirni! Qandê çiçî quwetê erdî bigîro? Hima reşber wihêrdê rezî rê wina vano: Begê mi, emser zî verad, hetanî ez çorşmey ci bikena ew gubre bida ci. Belkî hewna mexel dano. Eki serna mexel nêdano, ma ey birnenê. אל תירא העדר הקטן, אביכם רצה לתת לכם המלכות, מכרו את רכושכם ותנו צדקה. Îsay rojda Şabatî di jew sînagog di weazî dayê. Uja di jû cenîyêka qozix bî. 18 serrî yo ki rihêndo xirab kewtbi ay mîyan, a kerdbi qozix. Ew ay nêşayê xo raşt kero. Îsay a dî ew veynda xo hetek ew ay rê wina va: "Wayê, nêweşînda xo ra birey." Ey destê xo nay cinêker ser. Cinîyek jû fin di bî raşt û Ellay rê şukur kerd. Hema serdarê sînagogî hêrs bi, çiki Îsay na cinîyek rojda Şabatî di kerdbî weş. Ey şêligî rê wina va: "Qandê karî hefte di şeş rojî estê. Ê rojan di bêrê, şîfa biwazê. Roja Şabatî meyêrê." Uja di Rebbî ey rê wina va: "Şima dirrî yê. Şima ra kam herê xo ya zî gayê xo hirg roj ya zî roja Şabatî erda simerî ra nîyakeno ew aw ser nêbeno? Hima na cinî keyna Îbrahîmî ya, 18 serrî yo ki şeytanî a girêdaya. Roja Şabatî di kes nêşeno ê girî akero ew ay bireyno?" Bahdê nê qisandê Îsay, êyê ki ey vero qisey kerdîbî, ê heme şermayay. Na qor şêligî pêro qandê girwey hekmetinîyê ki Îsay kerdîbî, înana bol bî şa. Bahdo Îsay înan rê wina va: "Hukimdareya Ellay senîn a, ez şima rê vaja çiçî manena. Hukimdareya Ellay zeydê dendikdê simaqîya ya. Jew merdim dendikê simaqî gêno, bostandê xo di kareno ew no dendik ruweno, beno dar. Bahdo mirîçikî azmîna perrenê yenê ew gulandê na dara halîn virazenê." Îsay fina va: "Ez vaja hukimdareya Ellay çiçî manena? Hukimdareya Ellay zeydê mîrazî ya. Jû cenî nûncikekê mîraz gêna, kena jû leganda arda mîyan û alawena. Ew o ê mîrî pêroy tirşeyneno." Îsa wexto ki ray ra bi ew şîyê hetê Yeruşalîmîya, sûkan û dewa ra ravêrdê ew we'zî dayê. Wexta jewerî ey ra pers kerd, va: "Rebbî, tî vanê bol taynî do bireyê?" Îsay wina va: "Qeyret bikerê ki şima kêberdo teng ra şirê zerre. Ez şima rê nay vaja, bahdo bol merdimî do biwazê şirê zerre, hema ê do nêşê şirê zerre. Eki wihêrê keyî werişt kêber kilît kerd se, şima do tebera bimanê. Wexta şima do kêberî bicenê, vajê, 'Rebbî, ma rê kêberî ak.' O do zî şima rê vajo, 'Ez nêzana şima kam ê ew kotî ra yê.' Wexta şima do vajê, 'Ma toya pîya nan werd, şimit ew to kuçandê ma di we'zî dayê.' Hema o do şima rê wina vajo, 'Ez nêzana şima kam ê ew kotî ra yê. Çimandê mi vera dûrî kewê, çiki şima xirabîn kerda.' Wexta şima do bivînê ki Îbrahîm, Îshaq, Yaqûb ew ê pêxamberî bînî, ê heme hukimdareyda Ellay di, hema şima bi xo zî çebîyayê teber. Wexta şima do bibermê ew dindananê xo biqirçînê. Rojakewten ra ew rojawan ra, vera roj ra ew peya roj ra merdimî do bîrê ew do hukimdareyda Ellay di sifre di roşê. Ew bewnîrê, êyê ki hemna dima yê, ê do vernî di bê, ew êyê ki vernî di, ê do hemna dima bimanê." A çeq di çend Ferîsî amey ew Îsay rê wina va: "Werz tîya ra abirîyê, şo cana, çiki Hîrodes qayil o to bikişo." Îsay înan rê wina va: "Şirê, a lûwer rê vajê, 'Ewro û meştîya ez do ruhanê xiraba biqewrna, nêweşa weş kera ew roja hîrin di ez do mirazdê xo resa.' Ez do hewna ewro, meşt ew bîro zî rayda xo ra şira. Çiki jew pêxamber gerek Yeruşalîmî mîyan di bimiro. Yeruşalîm, Yeruşalîm! Pêxamberê ki Ella rişeno to rê, ti îna kişenê ew xeberdaranê ci zî sî kenê. Ez zî çend finî qayil bîya ki zeydê jû qirpa ki leyrekanê xo arêdana perzenandê xo bin, zeydê aya qeçandê to arêda çorşmedê xo, hema şima nêwaşt. Qandê coy key şima do, yanê Yeruşalîm do bê wihêr veradeyo. Ez şima rê nay vaja, hinî şima do mi nêvînê, hetanî wexto ki şima vajê, Oyo ki namedê Rebbîya yeno, o mubarek bo. Lete 14. Jû roja Şabatî Îsa şi keydê jew serdardê Ferîsîyan di nan bûro. Ew camêrdê ki keydê Ferîsî di arêbîyaybî pêser, çimê hemina Îsay ser o bî. Uja di Îsay verd jew mêrdek bi ew no mêrdek nêweş bi. Gandê ney di aw arêbîyayê pêser ew qol û saqey ci pêro masaybî. Îsay alîmê kitaban û Ferîsîyan ra pers kerd: "Roja Şabatî di kes jew nêweşî weş kero se, no wina rind o yazî ar o? Qanûnê Ellay o se vano?" Îna teba nêva. Wexta Îsay destê xo na nêweşî ser, o kerd weş ew rişt keye. Behdo Îsay înan rê wina va: "Roja Şabatî bo zî, lajê şima yazî jew gayekê şima bîrî mîyan ro guno, kam şima ra ey uja ra herûnd nêvejeno?" Nê qisa ser ra înan nêşa çîyê vajê. Îsay weyna ki meymanê ki dawet bîyê, ê ravirenê cordê sifrî ew geyrenê cado weş di roşê. Wexta Îsay înan rê na mesel va: "Eki jew to nandê veyvî rê dawet keno, wexta hend cordê salon di meroş. Beno ki ey jewna to ra hesibnayeyo dawet kerdo. Wexta wihêrê veyvî do bîro to rê vajo, 'Cayê xo bidi nê merdimî.' Wexta ti do bişermayê ew werzê şirê cêrdê heminan di roşê. Qandê coy, eki jewî ti dawet kerdê, şo cêrdê heminan di roş. Winî ki çimhal wihêrê keyî ame to rê vajo, 'Dostê mi, bê wina ravêr cor.' Wexta êyê ki toya pîya sifre di roniştê, hemina ver di ti benê ercîyaye. Jewo ki xo hemina ra cor bizano, o do bikewo cêr. Ew jewo ki xo cêr ra bizano, o do zî ercîyaye bo." Îsa ageyra wihêrdê keyî ew ey rê wina va: "Eki ti qayil ê şan di yazî dihîr di nan bidê, wexta biraran û merdimanê xo yazî embazan û embiryanandê xo yê zengîna dawet mek. Çiki ê do zî to dawet kerê ew peyser bidê to. Hema herûnda înan di, wexto ki ti dawet danê, veyndê ê merdimê ki feqîrî yê, fercî yê, seqetî yê ew korî yê. Wexta werrekê to, çiki ê nêşenê peyser bidê to. Hima roja soyinî di, wexto ki merdimê raştî merg ra weriştî, Ella bi xo do to rê ewêzî bikero." Meymanê ki Îsaya pîya sifre di roniştey bî, înan ra jewerî senî ki nê qisey aşnawitî, Îsay rê wina va: "Êyê ki ê do hukimdareyda Ellay di pîya nan bûrê, werrekê înan hemin." Îsay zî ey rê na mesel va: "Jew merdimî dawetênda gird kerd hadre ew qandê nandê şanî veynda bol merdima. Wextê nanî hizimkarê xo rişt ki meymanan rê vajo, 'Hadê bêrê, heme çî hadre yo.' Hima pêro zeki qisanê xo jewî kerê, jewerî ey rê va, 'Reca kena qisûrdê mi mewnî, çiki mi jew erd giroto, gerek ez şira bewnî ra ey.' Jewnay ci rê va, 'Mi panc citî gay girotî, ezo şina înan bicerbina, qisûrdê mi mewnî.' Na qor ê bînê ci zî wina va, 'Ez newe jewjîyaya, ay ra ezo nêşena bîra.' Wexto ki no hizimkar peyser ageyra ew hal û mesela nê merdiman begdê xo rê va, wihêrê keyî hêrs bi. Ew hizimkarê xo rê va, 'Rew vazdi, şo kuçandê na sûk ra merdimê ki feqîrî, fercî, seqetî ew korî bivîn, bîya tîya.' No hizimkar peyser ame ew begdê xo rê va, 'Begê mi, mi emrê to ard ca, hema hewna ca esto.' Wexta wihêrî wina va, 'Winî yo se, şo rayda welatî ser, sînordê sûk ra, uja di ti kamî vînenê, reca bik. Bîya tîya ki wa key mi pirr bo.' Ez şima rê vaja, ê merdimê ki verî dawet bîbî, înan ra kes do şamîda mi ra tam nêkero." Wexto ki Îsa fina ray ra bi, bol milet eya pîya şîyê. Îsa ageyra înan ser ew wuna va: Kam ki wazeno mi dima bîro, gerek o do mar û pêrê xo, cenîyera xo, qeçanê xo, war û biraranê xo ya ew hetanî ganê xo bi xo zî xo çim ra vejo, jewmbî nêşeno telebey mi bo. Kamo ki xaçê xo xo doşî nênano ew mi dima nîno, o nêşeno telebey mi bo. Şima ra jew, wexto ki qayil bo banê virazo, o do verî hesab nêkero? Hele perey ci do bes bikero, nêkero? Çiki eki hîmê banî rono ew nêşo biqedîno, wexta êyê ki bivînê, ê pêro do ey bihuwê ew wuna vajê: Nê merdimî hîm rona ew nêşa peynîya ci bîyaro. Yazî hukimdaro ki qayil o jewna hukimdarîya lej bikero, o do verî qe texmîn nêkero ki eceba o do bişo 10 hezarî merdimana 20 hezarîya baş bikero yazî nêkero. Eki o do nêşo, qenê hendik hewna hukimdaro bîno dûrî di ey rê xeber rişeno ew pers keno ki qandê ûmişbîyayîşî şertê ey çiçî yê. Şima ra zî jewo ki heme çî xo xo çim ra nêveto, o merdim nêşeno telebey mi bo. Sol qedr a, hema eki sol tamê xo vinî kero, tamê ci senî do fina peyser bîro? A sol ne herr rê ne zî zibilî rê bena. Kes do ay çekero teber. Goşê ki aşnawenê, wa rind biaşnawê. Lete 15. Fina tahsîldarî û gunakarî heme arêbîyayê çorşmedê Îsay ki qisanê ey biaşnawê. Alîmê kitaban û Ferîsîyana zî xo fek di vajîyayê ew wuna vatê: No merdimo gunakara qebul keno ew înana pîya nan weno. Wexta Îsay zî înan rê na mesel va: Şima ra kam 100 tene mîya ci bibo ew nînan ra juwer vinî kero se, şima se vanê, o do ê 99 tena gema nêverdo? Ew a juwa ki bîya vinî, heta ki ay nêvîno, o do ay dima nêşiro? Na qor, çimhal ki a dî, kêf keno, ay gêno xo doşî ew ageyreno keye. Veyndano imbazan û embiryanandê xo ew înan rê vano: Bêrê mina pîya kêf bikerê, çiki mîya mi bîbî vinî, mi fina a dî. Ez şima rê vaja, Ellay hetek di zî winî yo. Wexto ki tek jew gunakar gunayandê xo ra tewbe keno, qandê nê gunakarî cinet di bol kêfo gird beno. Qandê 99 merdimê rindî ki mextacê tewbî nîyê, înan rê hend kêf nêbeno. Yazî jû cenî 10 perey sêminî ci di estê ew nînan ra jewê ci kerd vinî se, a do wexta çiler aci nêfîno ew a do heme cay keyî gezi nêkero? Heta ki ê perî nêvîno, a do nêgeyro ey? Na qor, çimhal ki perey xo dî, veyndana imbazan û embiryanandê xo ew înan rê vana: Bêrê mina pîya kêf bikerê, çiki pereyo ki mi kerdbi vinî, mi fina o dî. Ez şima rê nay vaja, wexto ki tek jew gunakarî zî tewbe kerd, melekê Ellay qandê ey zî wuna kêf kenê. Bahdo Îsay va: Wextê di, di lajê jew merdimî benê. Nînan ra qîjê ci pêrdê xo rê vano: Pîyê mi, mêrasdê to ra çend kewno mi hîsey mi bid. Pîyê ci zî milkê xo wirna lajandê xo ra keno bara. Bahdê neya bol nêrameno. Lajo qij çîyê xo hemî arêdano pêser ew şino welatêndo dûrî. Uja di salme geyreno ew mêrasê xo bêhesab xerc keno. Wexto ki winî ey heme çîyê xo xerc kerd û qedîna, no welat di qitlixêndo gird beno. Wexta o zî pêrşan beno. No xort şino jew merdimêndo nê welatî rê xizimkarey keno. No mêrdek zî ey rişeno gem ki xozandê ci rê şiwanîn bikero. No xort hendik beno veyşan, winî qayîl beno ki pey werdê xozana pîzey xo mird kero. Hima kes ey zî nêdano ci. Soyin di aqilîya xo ew xo bi xo rê wina va: Hend emeleyê pêrdê mi estê, werdê înano vêşî vêşî deyêno ew ezo tîya di veyşaney ra gest mirena. Ezo werza şira pêrdê xo hetek ew ey rê vaja: Pîyê mi, mi toy û Ellay verd xo kerd gunakar. Ez hend ercîyaye nîya ki lajê to ba. Qandê coy mi zeydê jew emeledê xo qebul bik. Ew o werzeno kewno ray ki şiro pêrdê xo hetek. Hewna o keye ra dûrî bi, pêrê ci dî ki o yo yeno ew zerrîya pêrdê ci ey rê veşena. No vazdano pêşîyeno lajdê xo mil ra û lewî nano pa. Lajê ci ey rê vano: Pîyê mi, ez toy û Ellay verd bîya gunakar. Ez hend ercaye nîya ki lajê to ba. Hima pîyê ci veyndano xizimkarandê xo û îna rê vano: Rew çinay en rindî bîyarê ey radê. Engiştane ey engişta kerê ew xamikî ci pay kerê. Nala warîkerder bîyarê bibirnê ki ma do bûrê ew kêf bikerê. Çiki no lajê mi merd bi, fina bi weş. Ew o bibi vinî, fina vîneya. Nay sera ê bol kêf kenê. It was lost. Şênayî virazenê. Na qor lajo pîl hewna erda ser o bi. Behdo senî ki o yeno keyî ra nezdi, vengê dêran û govend aşnaweno. O veyndano jew hizimkarî ew ey ra pers keno, vano: Se bîyo? O zî ci rê wina vano: Birayê to pey ser ameyo ew pêrê to fina lajê xo weş û war dîyo, qandê coy nala warîkerdî birnaya. Uja di no lajo pîl beno hêrs ew qayîl nêbeno şiro zere. Wexta pîyê ci vijyeno teber û ey ra reca keno. Hema laj pêrdê xo rê vano: Bewnî, nê hendayê serrî yo ki ezo qandê to zeydê hizimkarîya girweyena ew qe finê zî ez qisada to ra teber nêvijyaya. Hima qe rojê to jew bizêkek zî nêda mi ki ez embazandê xo ya pîya şênayî bikera. Na qor nê lajê to milkê to berd, cenîyandê xirabana werd, behdo ame keye ew to qandê ey nala warîkerdî birnê. Pêrê ci ey rê va: Lajê mi, ti yê tim û tim mi hetek di. Çiçî mi esto, pêro êdê to yo. Oxil, ma senî kêf nêkem? Gerek ma kêf bikerê, çiki no birayê to merd bi, fina bi weş, ew bibi vinî, fina vîneya. Lete 16. Behdo Îsa ageyra telebandê xo ew înan rê na mesel va: Jew merdimo zengîn beno ew jewna kehyay ney beno. Merdimo zengîn aşnaweno ki kehyay ci hend merdimo rind nîyo. Milkê begdê xo salme keno vila. Wexta begê ci veyndano ey ew vano: Girweyê ki to kerdê, hemin ra xebera mi esta. Hesabê kehyayeyda xo bidi û şo, çiki ti hinî nêşenê mi rê kehyayîn bikerê. No kehya xo bi xo rê vano: Ez do nika se kera? Begê min o mi kar ra vejeno. Hinda ez nêşena erdî bikena ew ez şermayena ki parse zî bikera. Ez zana newe se kera. Gerek ez xo rê embazî bivîna ki qenê wexto ki ez tîya ra qewirneyaya, ê mi gênê xo hetek. No fikr ra o heme deyndarê begdê xo veyndano xo hetek. O sifteyîndê ci ra pers keno: Ti begdê mi rê çend deyndar ê? O zî vano: 100 sîtil ruwenê zeytûna. Kehya vano: Ha to rê, roş ew seneda deynî 50 yaziki. Behdo o jewnay rê vano, Ma ê to, çend deynê to esto? O vano, 100 çuwal xele. Kehya ey rê zî vano, Seneda xo bigî ew 80 yaziki. Ew begê ci ey winî aşnaweno. O wesbê ey dano, çiki ey aqila hereket kerdo. Xora merdimê nê dinyay nesildê xo mîyan de ê merdimê ki raştî yê, înan ra daha aqilî yê. Ew ez şima rê vaja, xo rê pey maldê nê dinyaya imbazê qezenc kerê ki çimhal soyinê na zengîney ame se, şima do keyeyê ki hetan û heta bimanê, înan mîyan qebul bê. Îsay va, Jew merdimo ki girwedo werdîkek di dirist o, o merdim girwedo gird di zî dirist beno. Hema eki jewê girwedo werdî di bêemel o, girwedo gird di zî bêemel o. Eki şima xezînedê nê dinyay zûray rê diristî nîyê, kam xezîney raştay amanetê şima keno? Ew eki şima amanetdê jewnay rê diristî nîyê, wexta kam teba dano şima ki şima ey rê wihêrey bikerê? Qe jew xizimkar nêşeno ki goştareya di wihêra bikero. Wexta ey rê jewdê ci do rind bo ew jewdê ci do ar bo. Yazî o do zerrî ra ê juwerî bihesibno ew ê bînî zî peygoş kero. Şima nêşenê ki kiştê ra Ellay rê ew kiştê ra zî pera rê quley bikerê. Senî Ferîsîyan nê qisey heme aşnawitî, Îsay huway. Çiki çimê înan peran ra mirdî nêbîyê. Ew Îsay zî înan rê wina va, Şima yê xo merdiman ver di kenê rindî, hema Ella zano zerrîya şima senîn a. Çîyo ki çimdê însanî di qedr o, çimdê Ellay di ar o. Hetanî wextê Yehyay qanûnî ew qisey peyxambera tenya bî. Yehyaya tepya mijdîyana hukimdareyda Ellaya xeber deyêna ew hemeyê qeyret kenê ki xo rê hukimdareyda Ellay di ca bigîrê. Winî bizanê ki erd û azmênîya do deha rehat vinî bê. Hema qanûndê Ellay ra jû miskalê do zî vinî nêbo. Yanê jewo ki cenêrda xo ra abiryayo ew jûnaya jewjîyayo, oyo zîna keno. Ew cenîya ki merdedê xo ra abiryaya, kamo ki a cenîyer ra bijewjîyo, oyo zî zîna keno. Wextê di jew mêrdeko zengîn beno. No îpekdo sûra çina dano xo ra ew bolixey mîyan di hirg roj kêfê xo keno. Kêberdê ey ver di zî jew feqîr beno. Namey ey Lazar beno. Ganê Lazarî pêro helak beno ew hirg roj uja di roneyeno. O uja paweno ki çîyekê sifredê zengînî ra bikewo ew o zî xo rê bûro. Kiştê ra zî kutikî yenê ew dirbetanê ci lêsenê. Rojê no feqîr mireno ew melekî ey gênê benê saqandê Îbrahîmî sero ronanê. Hima no zengîn zî rojê mireno ew ey kenê mezel. Wexto ki o axret vîneno, ezabî mîyan di beno. Çimê xo hewadano û dûrî ra Îbrahîmî ew ey saqa sero Lazarî vîneno. Wexta venga veyndano, Pîyo Îbrahîm, mi rê rehm bik, ezo nê adirê mîyan di ezeb ancena. Lazarî biriş ki wa gişta xo aw roceno ew tenekê ziwanê mi honik kero. Hima Îbrahîm ey rê wina vano, Lajê mi, finê bîya xo vîrî. Heta soyundê umirdê xo to paya hewlîn girot. Na qor Lazarî paya xirabîn girot. Nika zî o do tîya kêf bikero ew ti do ezab bancê. Xora aredê ma û şima di kendalêndo bol gird esto. Eki jewê biwazo zî ne tîya ra kes şeno bîro over, ne zî uja ra kes şeno bîro nover. Wexta merdimo zengîn vano, Pîyê mi, winî yo se to ra reca kena qenê Lazarî biriş key pêrdê mi. Çiki hewna panc birayê mi estê. Wa înan ci aqilno ki ê zî nê cadê ezabî nîrê. Îbrahîm vano, Birarandê to di qanûnê Mûsay ew qisey peyxambera estê. Wa goştareya înan bikerê. O fina vano, Pîyê mi, ê goştarey nêkenê. Hima eki merdan mîyan ra jew şiro, wexta ê tewbe kenê. Îbrahîm vano, Eki êyê goştareya Mûsay û peyxambera nêkenê se, ê merdan mîyan ra jewê werzo zî ê do emel nêkerê. Lete 17. Îsay fina telebandê xo rê wina va, Çîyo ki do însanî rayda Ellay ser bifîno, do heqûneq bibo. Hema wax bo o merdimo ki ney rê beno sebeb. Oyo ki nê werdîkeka ra jewerî ray ser bifîno, Ez şima rê vaja, ê merdimî rê jû sîya ayrî girêdê ey mil a ew ey çekerê dengizî mîyan, ey rê ney ra rindêrî yo. Xo bipawê. Eki birayê to kewno guna, ey ci aqilne. Ew eki o tewbe keno se, wexta ey ef ki. Eki ey jew roj mîyan di to rê hewt finî nêheqey kerd ew hirg fin ame û va, "Ezo tewbe kena, mi ef ki." Wexta gerek ki ti ey ef kerê. Wekîla Rebbî rê va, "Îmanê ma vêşî ki." Rebbî zî îna rê va, "Eki îmanê şima hendê jew dendikdê simaqî gird bîyayê se, wexta şima şayê na tuwer rê vajê, 'Herr ra bivjî ew şo, xo dengizî mîyan di ron.' Ew ay do zî goştareya şima bikerdayê. Mesela, şima ra jewê koleyêndê ci bibo ew şiro erdî biramo, ya zî şiro mîyan ver. Wexto ki o gem ra yeno keye, kamcînê şima ey rê vano, 'Bê, sifre di roş, nan bûr'? Hewna o do ey rê nêvajo, 'Nanê şanî hadre ki, peşmala xo girêdi ew mi rê hizmet biki ki hetanî ez bûra bişima. Bahdê mina ti zî şenê bûrê û bişimê.' Ya zî beno ki o koledê xo rê vajo, 'Ti berxudar bê, qandê karo ki to dayo ey ew ey zî ardo herûn.' Zeydê neya, wexto ki şima zî emrê Ellay heme ard herûn, wexta xo bi xo wina vajê, 'Ma qulê to yê, nêercîyaye yê, ew ma emrê to ard ca. Çiki xora no deynê ma bi.'" Îsa wexto ki hetê Yeruşalîmî ya şîyê, raya ey aredê Samîrîye û Celîle ra ravêrdê. Uja di senî ame nezdîdê jû dew, 10 teney merdimê cizaminî amey vera ey ew dûrî vinderdî. Îna venga dûrî ra veynda va, "Îsa, Begê ma, ma rê rehma xo bik!" Îsay ê dî ew îna rê wina va, "Şirê kahîna hetek ew xo îna misnê." Ew ê hewna ray ra bî, cizam ra bî weşî. Nîna ra jewê ci vîneno ki bîyo weş. Ey venga Ellay rê şukur kerd û embazandê xo hetek ra peyser ageyra. Ame lingandê Îsay verd, rîyê xo na erda ew ey rê va, "Ti berxudar bê." Ew no jew Samîreyij bi. Îsay va, "Şima 10 heme weş nêbîbî? Ê new teney bînî yê kotî di? Bê nê xerîbî kes peyser nîyame ki Ellay rê hemd û şukur bikero." Bahdo nê mêrdekî rê va, "Werz pay û şo keydê xo. Îmanê to ti reynayê." Tayn Ferîsîya Îsay ra pers kerd va, "Hukimdareya Ellay do çi mihal bîro?" Îsay îna rê wina va, "Wexto ki hukimdareya Ellay bîro, kes do ay nêşo çimana bivîno. Ew kes do nêşo vajo, 'Bewnî, aya tîya di, ya zî aya uja di.' Çiki xora aya nika ra şima mîyan di." Bahdo Îsay telebandê xo rê wina va, "Winî rojê do bîro ki şima do bol qayilî bê rojandê Lajdê Însanî ra jew rojek bivînê. hima şima do nêvînê. Ew ê do şima rê vajê, Bewnîrê, Lajê Însanî yo uja di, ya zî Bewnîrê, o yo tîya di. Hima şima înan dima meşirê uja. Çiki wexto ki virsik akewna, senî na kişta dinyay ra heta a kişta dinyay roşn dana se, Lajê Însanî do zî rojê xo di winî bîro. Hema verî gerek o bol ezîyet banco ew no cisnê nikay do ey nêhesibno. Zey wextê Nûhî, rojê Lajdê Însanî do zî winî bo. Hetanî roja ki Nûh nişt gemî, zeydê hirg roja merdimî wenê, şimenê ew jewjîyênê. Behdo tofan ame ew ê pêro merdî. Wextê Lûtî di zî winî bi. Merdiman werdê û şimitê, girotê û rotê, erdî karitê ew banî viraştê. Hima roja ki Lût Sodom ra vijya teber, azmên ra adir û axuya varay ew merdimê a sûk pêro merdî. A roja ki Lajê Însanî do biaso, a do zî zeydê ê rojan bo. A roj di merdimo ki a çeq di banî ser o, wa cêr nêşiro qandê çîdê xo. Ew zeydê neya, kamo ki gem a, wa peyser keydê xo nîyageyro. Cenîyera Lûtî bîyarê xo vîrî. Jewo ki vajo, "Ez ganê xo bireyna," o do ey vinî kero. Naqor, jewo ki no dinya di ganê xo vinî kero, o do ganê xo bireyno. Ez şima rê vaja, şewda nê rojî di, di merdimîyê ki jû cad kewte yê, jewê înan do bigêrîyo ew jewê ci do pey di bimano. Di cenîyê ki pîya distarî tehnenê, jûwa înan do bigêrîyo ew jûwa ci do bimano. Teleba Îsay ra pers kerd va, "Rebbî, nê girwey do kotî bibê?" Ey zî înan rê va, "Leş kotî di bo, qertelî do zî uja di arê bîyê pêser." Lete 18. Îsay telebandê xo rê jû mesel va ki telebeyê ci tim û tim duay bikerê ew duaya ra qe nêedizîyê. Ey înan rê va, "Jû sûk di jew hakîmê beno. No hakîm Ellay ra nêterseno ew merdiman zî qe nêhesibneno. Fina na sûk di jû cenîya vîya bena. Na tim yena ê hakîmî hetek ew ey rê vana, 'Merdimo ki mi gerrey ci kerdo, heqê mi ey ra bigî.' Xeylê mihal qe qaxû ey zî nêbeno. Hema behdo o xo bi xo rê vano, 'Ez Ellay ra nêtersena ew merdiman zî nêhesibnena. Hema na cinî do mi rehat nêverado. Qandê coy ez do heqê na cinîyer bigîra. Eke ez nêgîra, a do tim û tim bîro ew mi zî înciraxî kero.'" Wexta Rebbî wina va, "Şima xeyal kerd, hakîmo ki qe heqê kesî nêdano, ey se va? Ew êyê ki Ellay xo rê abirnayê, şew û roj veyndanê ey. O do zî heqê înan nêdo? O do înan rê vajo, 'Şima bipawê?' Ez şima rê vaja, o do heqê înan rew bido. Hema wexto ki Lajê Însanî bîro, çi zano o do erdî ser o îmano winayên bivîno?" Tayn merdimê ki raşteyda xo ya paye kenê, ew merdimanê bîna xo ra cêr vînenê, Îsay qandê înan zî na mesel va. Wextê di, di merdimî şinê keydê Ellay ki duay bikerê. Nînan ra jew Ferîsî beno ew o bînê ci zî texsîldar beno. No Ferîsî pay vindeno û xo rê duay keno. Vano, Ella, to rê şukur bo ki ez zeydê merdimandê bîna xirxiz nîya, sextekar nîya ew zîna zî nêkena. Ew no texsîldaro ki uja di ez zeydê ey zî nîya. Ezo hefte di di rojî roje gêna ew qezencdê xo hemî ra zî zikatê xo dana. Hima no texsîldar dûrî di vindeno ew qe finê zî azmîn ra nêweyneno. Dano xo sêne ro ew vano, Ella, ez merdimêndo gunakar a, mi rê rehma xo bik. Ez şima rê vaja, no texsîldar rehmda Ellaya ageyra keydê xo. Hima Ferîsî rehm nêdî. Çiki merdimo ki xo cor ra vîneno, o do bikewo. Hima kamo ki xo cêr ra vîneno, o do zî berz bo. Tayn merdimî qeçekê xo yê werdîkekî zî ardê ki Îsa destê xo seredê înan ser a no. Telebanê Îsay senî ki no dî, qaxrîyay înan ra. Hema Îsay qeçekî veynday xo hetek ew va, Veradê, wa qeçekî bîrê mi hetek. Înan vero mevinderê. Çiki hukimdareya Ellay merdimê ki zeydê qeçkan a yê, êdê înan a. Şima rê raşta ci vaja, kamo ki hukimdareya Ellay zeydê jew qeçekîya qebul nêkero, o nêşeno bîro na hukimdarey mîyan. Jew merdimê hesibnayî Îsay ra pers kerd, Mehlîmo min o rind, ez do se kera ki Ella umrê bêsoyinî bido mi? Îsay zî va, Çi tî yê mi rê vanê rind? Ella tenya rind o. Bê Ellay keso rind çinî yo. Ti emranê Ellay zanê. Ti do zîna nêkerê, kesî nêkişê, çîyê nêtirê. Ti do zûr ra kesî ser o şahdeyîn nêdê ew mar û pêrdê xo rê hurmet bikerê. Nê mêrdekî zî va, Gencînda xo ra yo ki ezo nînan hemin ana herûn. Îsay ki nê qisey aşnawitî, ey rê wina va, Hewna çîndê to kemî yo. Çiçî to esto se, hemî biroş ew peranê ci bidi feqîra ki ti wina cinet di bibê wihêrê xezînî. Behdo zî mi dima bê. Senî ki mêrdekî nê qisey aşnawitî, bol muxul werd, çiki o bol zengîn bi. Îsa weyna ki oyo muxul weno, wexta wina va, Zengîna rê hukimdareyda Ellay dekewten çend çetin o. Jew dewî qulda derzîn ra ravêrnayen deha rehat o ki jew zengîn dekewo hukimdareyda Ellay. Êyê ki no aşnawitê, îna va, Winî yo se ma kam şeno bireyo? Îsay va, Çîyo ki merdima rê bêmikûn o, Ellay rê mikûn o. Uja di Petrûsî va, Ti zanê ma terkê heme çîdê xo kerd ew to dima ameyîm. Îsay telebandê xo hemin rê wina va, Ez şima rê raşta ci vaja, kamo ki oxirdê hukimdareyda Ellay di key xo, cenîya xo, birarê xo, ma û pêrê xo ew qeçê xo veradayê, o do no dinya di çend û çend vêşîyê ci ew o dinya di zî umro bêsoyin bigîro. Îsay 12 wekîlê xo veynday kişt ser ew înan rê va, Ma do nika ray kewim, şim cor Yeruşalîm. Qiseyê ki pêxembera qandê Lajdê Însanî yazi kerdê, uja di ê qisey pêro do bîrê herûn. O do bidewo destandê bêîmana, êyê ki Ellay nêsilasnenê. Ê do ey bihuwê, ey rê ezîyet bikerê ew alû çekerê ci. Do ey kotegî kerê ew behdo bikişê. Na qor o do roja hîrin merg ra werzo. Telebanê ci nê qisa ra qet teba fehm nêkerd. Mehneyê nê qisay înan ra nimyabi. Qandê coy înan nêzanayê ki nê qisana ey înan rê se vatbi. Wexto ki Îsa amebi nezdîdê Erîha, uja di kinardê ray di jew merdimêndo kor ronişte bi ew parse kerdê. Senî ki ey hetek ra ravêrdî, ey vengê milet aşnawit ew pers kerd va, "Se bîyo?" Merdima ey rê va, "Îsa o Nasirayij o ravêreno." Wexto o qîra ew veynda, "Îsa, lajê Dawidî, mi rê rehma xo bik!" Êyê ki Îsay ver di şîyê, qaxrîyay ey ra ki wa vengê xo nêvejo. Hima o qe diha vêşî qîra va, "Lajê Dawidî, mi rê rehma xo bik!" Îsa vinderd û emir kerd ki wa ê mêrdekî bîyarê ey hetek. Senî ki o ame nezdi, Îsay ey rê va, "Ti yê mi ra çiçî wazenê? To rê se kera?" Ey va, "Rebbî, ez qayîl a çimê mi abîyê." Uja di Îsay ey rê va, "Wa çimê to bivînê, îmanê to ti reynayê." Thy faith hath saved thee. אני רואה. A çeq di çimê mêrdekî herûn di abîyay. Ey Ellay rê şukur kerd ew Îsay dima şi. Şêligî pêroy na keramata Ellay dî ew Ellay rê hemd û şukur kerd. Lete 19. Tehsîldar Zaqay. Îsa kewt sûka Erîha mîyan û uja ra ravêrdê. Uja di jew mêrdekêndo bol zengîn bi. Nameyê ci Zakay bi. Ew o jew pîlê tehsîldara bi. O qayîl bi bizano no Îsa kam o, heqûnheq ey bivîno. Hima bejna ey kilm bî. Qandê coy milet ra ey nêşayê ki Îsay bivîno. O zî vernî di vazda û vijya jû tiwêr ser ki Îsay bivîno. Çiki Îsa do uja ra ravêrdayê. Senî ki Îsa ame tiwêr hetek, weyna cor ra û veynda ey va, "Zakay, rew bê war, gerek ez ewro keydê to di meyman ba." Zakay tiwêr ra ecele ame war û bol kêfa Îsa keydê xo di qebul kerd. Merdima senî no dî, pêro vajîyay û wina va, "O şi jew merdimdê gunakarî rê bi meyman." Hima Zakay ageyra Îsay ew ey rê va, "Rebbî, nîmey milkdê xo ez dana feqîra. Ew eki mi kesî ra çîyê nêheqeya giroto se, ez do çihar qatê ci vêşî peyser bida." Wexta Îsay ey rê va, "Ewro reyayîş kewt nê keyî mîyan. Çiki no merdim zî raşta lajê Îbrahîmî yo. Xora Lajê Însanî ame ki oyo ki bîyo vinî bigeyro ey ew ey bireyno." Wexto ki îna goştareya nê qisa kerdê, Îsay îna rê jûna mesel va. Çiki o amebi nezdidê Yeruşalîmî ew îna vatê qay hukimdareya Ellay do bol nezdi ra uja di biaso. Ay ra Îsay îna rê va, "Jew merdimêndo hesibnaye bi. O şi jew welatêndo dûrî ki uja di heqê hukimdarey bigîro ew behdo peyser bîro welatdê xo. hendik hewna nêşibi, veynda 10 kolandê xo ew 10 mînayê sîminî înan mîyabeyn di kerdî bara. Ey va, "Hetanî ez fina bîra, nê perana xo rê kar bikerê." Hima qewmê welatê ey ey rê dişmen bi. Ew mîyanikî ey dima merdimî riştî ki ê şirê vajê, "Ma nê merdimî xo ser o padîşa nêwazenê." Fina zî o bi padîşa û peyser ame. Ey emir da, va veyndê ê kola, êyê ki ey perey daybî ci. Çiki o qayil bi bizano înan ê perana çi kar kerdo. Sifteyênê ci yeno ey hetek ew vano, "Begê mi, jû mînaya to ya sîmin 10 mînayê sîminî qezenc kerdî." Beg vano, "Eferim to rê, ti koleyêndê rind ê. Çiki ti girwedo wina werdîkek di mezbût vijyayê. Qandê coy ti do 10 sûka ser o hukimdarey bikerê." Êdê didin yeno ew vano, "Begê mi, jû mînaya to ya sîmin panc mînayê sîminî qezenc kerdî." Beg ey rê zî vano, "Ti do panc sûka ser o hukimdar bê." Na qor behdoyênê ci yeno wina vano, "Begê mi, na mînaya xo ya sîmin fina bigî. Mi a pit jû dismal ra ew nimit. Ez to ra tersaya, çiki ti merdimêndo sert ê. Çîyo ki paya to çin ya, ti gênê ew çîyo ki to nêkarito, ti ey arêdanê." Beg ey rê vano, "Ey koleyo xirab, qiseyê ki to fek ra vijyayê, ez do ey qisana to mehkum kera. Eki to zanayê ez merdimêndo sert a, çîyo ki paya mi tede çin ya, ey gêna, ew çîyo ki mi nêkarito, ey zî arêdana, winî yo se çi to perey mi faîza nêday? Qenê wexto ki ez peyser ameya, mi faîzîya pîya girotê." Êyê ki çorşmedê ey di bî, beg ageyreno înan û vano, "Ey dest ra ê pera bigîrê ew oyo ki 10 qatî qezenc kerdê, bidê ey." Ê ey rê vanê, "Begê ma, ey di xora 10 mînay estê." O zî înan rê vano, "Ez şima rê vaja, kamî di esto se, vera vêşî do bideyo. Hima kamî di çin yo se, çîyo ki ey di, o do zî ey dest ra bigêrîyo. Na qor dişmenê min ê ki qayîl nêbî ez ci rê padîşayîn bikera, înan bîyarê tîya ew çimandê mi vero bikişê." Bahdê na mesela, Îsa fina rayda xo ra şi hetê Yeruşalîmî ya. Wexto ki Îsa resabi nezdîdê dewandê Beytfacê û Beytanya, Kerredê Zeytûnan di, ey di telebey xo vernî di riştî. Ey înan rê va, "Dewa ki vernîda ma di, şirê a dew, şima ki resay dew, şima do uja di jew kirrîyê herî girêdaye bivînê. Hewna qe jew merdim ey nênişto. Wesarê ey akerê ew bîyarê tîya. Eki jew şima ra pers keno ew vano, 'Şima yê qandê çiçî wesarê ey akenê?' wexta vajê, 'No Rebbî rê lazim o.'" Nê wirna şinê ew heme çî zeki Îsa înan rê vatbi, înan eynî winî dî. לא ישבו עליו, אותו אנו מכירים. Senî ki înan wesarê kirrî akerdê, wihêranê ci va, "Çi şima yê ey akenê?" Înan zî va, "O Rebbî rê lazim o." Înan her ard Îsay hetek. Çaketê xo eştî herî ser ew Îsa zî na herî ser. Îsa herî ser o şîyê ew merdima zî vernîda ey di çaketê xo ey rê ray ser o rakerdê. Senî ki Îsa ame nezdîdê ray, raya ki Kerredê Zeytûnan ra şina cêr sûk mîyan, wexta telebanê ci hemin kêfa ew vengdo pêta Ellay rê hemd û şukur kerdê. Kerematê ki înan dîbî, qandê înan hemin veyndayê ew vatê, "Qiralî rê mibarek bo, oyo ki namedê Rebbîya yeno. Wa azmînî rê silametey ew Elladê corî di şukur bo." Şêligî mîyan ra tayên Ferîsîya va, "Begê ma, telebandê xo rê vaj, wa vengê xo nêkerê." Îsay înan rê wina va, "Ez şima rê vaja, eke ê vengê xo nêkerê, wexta nê sî do biqîrê." Îsa ame nezdîdê sûk, senî ki a dî, qandê ay berma. Wina va: "Kaşka to zî na roj bidîyayê ew bizanayê ki çiçî to rê silametey ano. Hima no çimandê to ra nimyayo. Qandê to do winî rojê bîro ki wexta dişmenê to do çorş çorşmey to bigîrê ew heme ca ra do to teng fînê. Ew ê do to xirabe kerê. Ew qeçê to yê ki to mîyan di roşenê, ê do înan zî bikişê. Ê do sî sîyer sero nêverdê. Çiki to nêzana wexto ki Ella ame to bireyno. Qe to fehm nêkerd." Behdo Îsa şi keydê Ellay ew êyê ki uja di çî-mîyê xo rotê, ê pêro qewirnay teber. Ey înan rê va: "Kitab di vano ki key mi do key duaya bo. Hima şima tîya kerdo mixarey xirxiza." Îsay hirg roj keydê Ellay di weazî dayê. Serê kahîna, alîmê kitaba ew tayn merdimê hesibnayey geyrayê ki rayê bivînê ki senî Îsay bikişê. Hima înan nêzanayê ki se kerê, çiki milet pêro heta ey bî ew goştareya qisandê ey kerdê. Lete 20. Rojê, wexto ki Îsay keydê Ellay di weazî dayê ew mijdîyana hukimdareydê Ellay milet rê vatê, tayn serê kahîna, alîmê kitaba ew pîlê Yahudîya amey uja ew înan Îsay rê va: "Ma rê vaj, kamcî hukma ti yê nê girwan kenê? No hukum kamî dayo to?" Îsay zî înan rê wina va: "Ezo şima ra pers kena, vajê mi rê, Yehyay îzindê kamîya waftîz kerdê? Êdê Ellay a yazî êdê merdiman a?" Înan xo mîyabeyn di qisey kerdî, va: "Eki ma vajim êdê Ellay a, o do vajo, winî yo se şima çi emelê Yehyay nêkerdê? Naqor ma vajim êdê merdiman a, wexta na milet pêro do ma sî kero. Çiki hemina emel kerdê ki Yehya jew pêxember bi." Soyin di înan va: Ma nêzanim kamcî hukma Yehyay waftîz kerdê. Wexta Îsay va, Winî yo se, ez zî şima rê nêvana ezo kamcî hukma nê gurwan kena. Behdo Îsa ageyra milet ew înan rê na mesel va. Wextê de jew mêrdekî xo rê rez ronayê. Behdo rezê xo nîme dayê reşbera ew xeylê mihal şîyê raywaney. Behdê şîrîya o jew koley xo rişeno reşbera hetek ki şîredê rezî ra nîmey ci bidê ey. Hima reşberî danê ey ro ew ey dest veng peyser rişenê. Wexta no mêrdek jewna kolî rişeno. Hima ê danê ey ro zî, ci huwenê ew ey zî dest veng peyser qewrnenê. O fina hîrin jewnay rişeno. Ê ey zî kotegî kenê, gunî de verdanê ew rez ra erzenê teber. Wihêrê rezî vano, Ez se kera? Ez do lajê xo yê qedrî û qîmetî birişa, ê do ey bihesibnê. Senî ki reşberî vînenê lajê wihêrdê rezî yo yeno, ê pêjewbîna rê vanê, No wihêrê mêrasî yo, bêrê ma ey bikişim. Wexta no mêras ma rê maneno. Ê ey rezî mîyan ra erzenê teber û kişenê. Behdê neya no wihêrê rezî do se kero îna? O do bîro, îna bikişo ew behdo rezê xo bido jewnay. Mileta ki nê qisey aşnawitî, îna va, Ella nêkero. Îsa weyna îna ra ew wina va, Nê qiseyê ki Qisandê Mibareka mîyan de estê, vajê mehneyê nîna çiçi yo? Sîya ki ustayan va, Na sî tebay rê nêbena, a sî bî sîya koşî. Kamo ki na sîyer ser o guno, o do lete letey bo. Ew na sî kamî ser o guno se, a do ey zeydê wela werdî kero. Nê alîmanê kitaban û serê kahîna zanayê ki ey a mesela reşbera îna deyne vatê. Ay ra ê qayilî bî a çeq di Îsay tepişê, hema milet ra tersayê. Nay sera ê qayilî nêbî ki Îsay çimandê xo vera abirnê. Qandê coy îna çend merdimê fesadî riştî ey hetek ki ey tim xeyal kerê ki hetanî ey fek ra qiseyênda çewt biaşnawê. Winî ki ey walî çim di neheq kerê ew walî ey tepişten do. Qandê coy nê merdima Îsay rê va, Mehlîmê ma, ma zanê qiseyê ki tî yê kenê ew misnenê ma, ê pêro raştî yê. Wexto ki ti misnenê kes do senî rayda Ellay ra şiro, wexta bol merdimêndo ercîyaye bo zî ti nêtersenê ew ti raşta ci vanê. Ma rê vaj, ma vergî bidim Qeyserdê Romay yazî nêdim? Hima Îsay dûzana îna fehm kerd. Ay ra ey îna rê va, Jew pereyo sîmin mi misnê. Behdo va, Perî ser o resmî û yazîyê kamî esto? Îna va, Êdê Qeyserî. Wexta Îsa îna rê va, Ey ma winî yo se, ê heqê Qeyserî bidê Qeyserî ew heqê Ellay zî bidê Ellay. Îna nêşa ki milet ver di Îsay fek ra qiseyênda çewt vejê. Na qor ciwabo ki Îsay da, ê hendik ecêb mendî ki winî înan nêzana se vajê. Behdo tayn Sadûqî amey Îsay hetek. Îna emel nêkerdê ki merg ra weriştiş esto. Qandê coy îna Îsay ra pers kerd va, Mehlîmê ma, Mûsay kitab di ma rê emir kerdo, vato ki eki jew camêrdo jewjîyaye ocaxkor mireno se, biray nê merdimî do cenîyera ey bigîro ki ezbeta birardê ci vinî nêbo. Hema wextê di hewt biray bî. Sifteyênê ci xo rê jewjîya ew ocaxkor merd. Uja di behdoyênê ci cenîya birardê xo vîya girot. Hima o zî ocaxkor merd. Behdê eya biray bînî fina hîrin a girot ew o zî winî bi. Hewt heme zî bê qeçek merdî. Soyin di na cinêk zî merd. No hesaba rojda merg ra weriştişî di na cenî do cenîya kamcinî bo? Çiki nê hewt heme zî aya jewjîyaybî. Îsay îna rê wina va, Merdimê nê dinyay jewjîyenê ew jewjnenê. Hima êyê ki Ellay layîq dîyê merg ra werzê ew dinyado newe di fina weşî bê. Ê hinî nêjewjîyenê ew ê do nêmirê zî, çiki ê zeydê melekan a yê. Ew êyê ki merg ra weriştê, ê qeçê Ellay ê. Mûsay zî na mesela merg ra weriştiş kerd eşkera. Çiki meselda birikdê telî di Mûsa Rebbî rê vano, Ellayê Îbrahîmî, Ellayê Îshaqî ew Ellayê Yaqûbî. Ella xora Ellayê merdan nîyo. Herunda ney di o Ellayê weşan o. Çiki ey rê ê heme weşî yê. Tayn alîmanê kitaba va, Mehlîm, to raşt qisey kerdî. Hinda kesî nêwetard ki ey ra jûna qisa pers kero. Îsay îna hemin ra pers kerd, Senî beno ki Mesîh lajê Dawidî yo? Çiki Qral Dawid bi xo kitabdo Mezmûran mîyan di wina vano, Rebbî Mesîhdê mi rê va ki, Ti kişta mina raşta roş, hetanî ez dişmenanê to lingandê to bin di kera. Eki Dawudo Mesîhî rê vano Rebbî se, o senî lacê Dawudî beno?" Alîmandê kitaba ra xo bipawê. Wexto ki milet pêroyî goştarey kerdê, Îsay telebandê xo rê wina va: "Xo alîmandê kitaba ra bipawê. Ê qayîl î fîstanandê dergana şirê tîya uja. Ew ê wazenê ki merdimî înan bol bihesibnê ew kuçan di silam bidê înan. Sînagogan di ê vernîda heminan di roşenê ew dawetan di zî tim cay rindî gênê. Nê milkê cinîyandê vîyaya wenê ew duayê dergî kenê ki milet bivîno ew înan bol bihesibno. Qandê coy ezabê nê winayînan do bol giran bo." Lete 21. Îsa weyna û dî ki merdimê zengînî yê sedqeyê xo dekenê qutîda sedqî mîyan. Hema ey jûna cinêka vîya fiqarî dî ew ay zî di qurişî baqirînî dekerdî qutî mîyan. Uja di Îsay va: "Ez şima rê raşta ci vaja. Na fiqarîya vîya ê bînan hemina ra vêşî day. Çiki înan hemin oyo ki zengîneyda ci ra vêşî maneno, tayn ey ra da. Naqor nay qandê werdî çiçîyo nay dest di, ay o pêro da." Tayn merdiman kêfa qalê keydê Ellay kerdê. Çiki key Ellay bol sîyandê weşana viraşte bi ew pey sêmina nexşî kerde bi. Wexta Îsay wina va: "Winî rojî do bîrê ki wexta no heme çîyo ki şima yê vînenê, nîna ra sî sîyer sero do nêmano. No pêro do xirabe bo." Înan zî pers kerd va: "Mehlîmê ma, nê girwey do çi mihal bibê? Ew ma do çiçî ra bizanim ki wextê ci yo nê girwey do bibê?" Îsay înan rê va: "Çim akerdey bê ki wa şima nêxapeynê. Çiki bolî do namedê mina bîrê ew vajê, 'Ez Mesîh a,' ew ê do vajê, 'Wext nezdî yo.' Qetîna înan dima meşirê. Çi mihal ki şima aşnawenê herbo beno ew milet qarşî milet werzenê xo ser, xo pêşanê, wexta metersê. Verdê soyindê nê dinyay nê çî do bibê. Hima fina zî soyin hewna nezdi nîyo." Behdo ey înan rê wina va: "Jew qewm do jewna qewmîya ew jû hukimdarey do zî jûna hukimdareya herb bikero. Zelzeley girdî do bibê ew ca bi ca qitlixey, nêweşîn ew girwey ecêbî do bibê. Ew azmîna zî hekmetê girdî do bibê. Hima verdê nê girwa hemin ê do şima tepişê ew şima rê zilim bikerê. Ew do şima berê mehkemada sînagoga ver ew çekerê hepis. Qandê namedê mi ê do şima berê walîyan û qirala ver. Nê girwey do bîrê şima sere ki şima rê firsend bivjîyo ew na mijdîyan rê şima şahîdîn bikerê. Şima qetîna qaxû megîrê ki şima do se vajê ew senî xo bireynê. Çiki ez do bi xo winî hîkmet bida şima ki fekdê şima ra tayn qisey do bivjîyê ki hinî dişmenê şima do nêzanê se vajê ew nêşê şima vero vinderê. Hima may û pîyê şima, war û birarê şima, merdim û embazê şima zî do şima bidê dest ew do şima ra tayin bikişê. Qandê namedê mi heme merdimî do şima rê dişmenî bê. Hima fina zî seredê şima ra jû têle porî bile do vinî nêbo. Damiş bê, wexta şima do ganê xo bireynê." Soyinê Yeruşalîmî. Çi mihal ki şima weynenê çorş çorşmey Yeruşalîmî dişmena giroto, wexta bizanê ki na sûk do nezdi ra xirabî bo. Wexta kamo ki Yahûdîye di wa biremo kerra ser. Êyê ki sûk mîyan di wa bivjîyê teberdê sûk, ew êyê ki gema wa nîyageyrê sûk mîyan. Çiki ê rojî rojê xişmî yê, ew zeki qisandê mibarekan di yazi bîyo, o heme çî do bîro herûn. Cinîyê ki ê rojan di winî halî yê ew êyê ki qeç lawnenê, wax bi înan rê. Çiki jew tengêndo gird do bîro welatî ser ew xişmê Ellay do bîro nê qewmî ser. Ê do şemşêrdo tûja bikişîyê ew ê do surgunan di heme qewma rê bindestî bê. Naqor Yeruşalîm zî do lingandê xerîba bin di pay bo, hetanî wextê nê miletandê xerîba pirr bo. Tîjî di, aşmî di ew istaran di nîşanî do biasê. Ew qewmê ki erdî ser o yê, ê do ecêb bimanê. Vengdê delxan û gumîda dengizî ra zehrê înan do ters ra biteqê. Merdimê ki nê felaketanê girda pawenê, felaketîyê ki hewna do bîrê nê dinyay pêroy ser, xof do merdima pîze kewo. Çiki hukmê ki azmîna yê, ê do herûn ra biluwê. Ew bahdo ê do bewnîyê ki Lajê Însanî yo hekmetda girda ew nûrî mîyan di hewrî ser o yeno. Hima çimhal ki nê girwey benê, wexta şima zerrî bigîrê. Werzê ew seranê xo zî hewadê cor. Winî bizanê ki reyayîşê şima nezdî yo. Mesela darda encîlan. Bahdo Îsay înan rê va: Bewnîrê na darda încîla ra, yazî jûna dar ra. Eki şima vînenê ki perrî akerdê, wexta şima bi xo zanê ki amnan nezdî yo. Zeydê neya, çimhal ki şima dî ki nê girweyê benê, wexta bizanê ki hukimdareya Ellay nezdî ya. Ez şima rê raşta ci vaja, hetanî nê girwey pêro nîrê herûn, no cisn do vinî nêbo. Ew azmîn û erdîya do werte ra hewadeyê, hema qisey mi do qetîna do vinî nêbê. Hema xo bipawê. Wa zerrîya şima çimveyşaneya, serxoşeya ew qaxudê hirg rojîya kor nêbo. Winî ki na roj zeydê feqa jû find şima ser o nêguno. Çiki na roj êyê ki na herr ser o yê, do bîro îna hemna ser. Tim û tim çim akerdey bê ew duay bikerê ki şima damiş bê ki şima nê girwan ra bivjîyê ew şima bişê Lajdê Însanî verd pay vinderê. Îsay roj dihîr keydê Ellay di wazî dayê. Na qor şew zî şîyê Kerredê Zeytûnan di kerdê şewra. Milet pêro şefaqê rew ameyê keydê Ellay ki goşdareya ey bikerê. Lete 22. Roşanê nandê bêmîrazî yo ki namey ci Pesax o, amebi nezdi. Serdarê kahînan û alîmê kitaba geyrayê rayê bivînê ki hele Îsay senî bikişê. Çiki ê milet ra tersayê. Wexta şeytan kewt Yawuda Îskaryotî mîyan. No 12 wekîlandê Îsay ra jewê ci bi. Yawuda şi serdarandê kahînan û yizbaşîya hetek ew înana qisey kerdî ki çi hesaba o do Îsay bido îna dest. Îna kêf kerd ew qebul kerd ki perey bidê ey. Yawuday zî qebul kerd. Ew hinî geyrayê firsend ki cayêndo xewlet di Îsay bido îna dest. Roja roşandê nandê bêmîrazî ame. Na roj di gerek merdimî kavirê Pesaxî qurban kerdayê. Îsay Petrûs û Yûhannaya vernî di riştî sûk. Ew îna rê va: "Şima verî şirê ew ma rê nanê Pesaxî hadre kerê." Hima îna ey ra pers kerd va: "Ti qayîl ê ma kotî di nan hadre kem?" Ey zî wina va: "Şima ki resayê sûk mîyan, jew mêrdeko ki dorî aw wegiroto, şima do ey bivînê. O şiro kamcî keye se, heta o keye ey dima şirê. Bahdo wihêrdê ê keyî ra pers kerê ew vajê, 'Mehlîmo vano, cay meymana kotî yo? Min û telebandê xo ya do nanê Pesaxî uja di bûmi.' Wihêrê keyî do qatê corî di jew odeyêndo girdo weş şima misno. Uja di şima nanî hadre kerê." Nê wirna telebey zî şî. Heme çî zeki Îsay îna rê vatbi, winî dî. Ew uja di nanê Pesaxî kerd hadre. Wextê nanî ame ew Îsa wekîlandê xo ya pîya sifre di ronişt. Ey îna rê wina va: "Hendik mi ezîyet nîyanto, ez bol qayîl bîya nê nanê Pesaxî şima ya pîya bûra. Ezo şima rê vana, ez do hinî nanê Pesaxî fina nêwera, hetanî hukimdareyda Ellay di mahney Pesaxî bîro herûn." Bahdo ey tasa şerabî girot. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. Ellay rê şukur kerd ew îna rê va: "Na tas bigîrê ew xo mîyabeyn di bara kerê. Ezo şima rê vana, hendik hukimdareya Ellay nîyameya, ez do fina awda engûr ra nêşima." Bahdo ey nan girot, Ellay rê şukur kerd ew kerd letey û da îna. Ew va: אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. And brake it, and gave unto them, No nan bedenê min o, bedenê min o ki deyayo oxirdê şima. Ney wina bikerê û mi biyarê xo vîrî. Behdê nandê şanî, ey tasa şerabî zî zeydê nanî girot û wina va: Na tas zî qewlo newe yo ew gonîda min a mor beno. Gonîya min a ki oxirdê şima di do birijyo. Na qor merdimo ki do mi rê bêbextey bikero, o yo min a pîya tîya sifre di ronişte yo. Xora Lajê Însanî raya ki belîkerdî ya, o yo a ray ra şino. Hima merdimo ki ey rê bêbextey keno, wax bi ey rê. Wexta wekîla pêjewbîna rê va: Ma mîyan di kam şeno na bêbextey bikero? Ew ê mîyabeyndê xo di pêvero şîyê ki înan ra kamcî do hemina ser ra bihesibîyo. Hima Îsay înan rê wina va: Padîşayê nê dinyay qewmandê xo ser o hukûm kenê ew serdarê înan xeyrwer vacîyenê. Hima şima do wina nêbê. Herunda ney di şima ra kam gird o, wa o zeydê werdî bo. Ew kamo ki serdarey keno, wa o zî zeydê xizimkarî bo. Vajê, kam gird o? Oyo ki sifre di roşeno, ya zî oyo ki xizimkarey keno? Merdimo ki sifre di roşeno, o gird o, winî nîya? Hema ez zî şima mîyan di zeydê jew xizimkarî ya ya. Ew şima zî çi wext ki ez kewta teng, şima mina pîya damiş bîyê. Ay ra hukimdareya ki pêrê mi daya mi, ez o zî a hukimdarey dana şima ki sifredê mi di ew hukimdareyda mi di şima do mina pîya bûrê ew bişimê. Ew şima do textî ser o roşê ew 12 ezbetandê Îsraîlî rê hukimdarey bikerê. Îsay va: Sîmon, Sîmon, çim akerde bi! Şeytanî îzin giroto ki wa şima zeydê xelîya pirojin ro do. Hima mi qandê to duay kerdî ki ti îmanê xo vinî nêkerê. Ew çimhal ki ti amey ray ser, wexta biraranê xo zî îman di pêt ki. Hima Petrûsî Îsay rê wina va: Ya Rebbî, ez hadrîya to ya pîya şira zîndan zî, merg zî. Îsay zî ey rê wina va: Petrûs, ez to rê vaja, emşo hendik dîkî nêveyndayo, ti do hîrê finî mi înkar kerê ki ti yê mi nêsilasnenê. Behdo Îsay înan ra pers kerd va: Wexto ki mi şima bê pere, bê pul, veyşan, teyşan ew bê postalî riştî ray se, wexta qe kemaneya şima bî? Înan zî va: Nê, qetîna çîyêndê ma kemî nêbî. Wexta Îsay va: Na qor neya tepya cizdanê kamî ew tewrey kamî esto se, wa bigîro xo hetek. Ew şemşêrî kamî çinî yo se, wa ebayê xo biroşo ew perandê aya xo rê jew şemşêr bigîro. Çiki qandê mi senî yazi bîyo, o do bîro ca. O mahkûmana jew hesibîya. Ew ezo şima rê vana, hirg qiseyo ki qandê mi yazi bîyo, gerek bîro ca. Teleba va: Ya Rebbî, tîya di di teney şemşêrî estê. Hema Îsay înan rê va: Hen bes o. Behdo Îsa sûk ra vicya ew zeydê hirg fina şi Kerredê Zeytûna. Hema telebey zî ey dima bî. Wexto ki Îsa resa uja, înan rê va: Duay bikerê ki wextê cerbinayen di şima nêxapeyê. Behdo Îsa teleba ra tenekê kewt dûrî ew saqandê xo ser o ronişt û duay kerdî. Pîyê mi, eki ti zî qayîl ê, na tasa tal mi ra dûrî fin. מעלי את הכוס הזאת. אך אל יהא כרצוני. Fina zî wa meramê mi nê, wa meramê to bîro herûn. A çeq di azmîn ra jew melekî xo misna ey ew dayax dê ey. Tew amê ey ser ew ey diha vêşî duay kerdî. Ariqê ci zeydê çilkda gûnîya kewtê erdî ser. Wexto ki Îsa duay ra werişt û ame telebandê xo hetek, ê muxula ra şîbî hewna. Ey înan rê va, "Çi şima rakewtê? Werzê ew duay bikerê ki şima nêxapeyê." Îsay hewna qisey kerdê ki jû find şêligêndo bol verê înan ame. Vernî di Yawuda bi. O zî 12 wekîlandê Îsay ra jewê ci bi. Ew o şi hetê Îsaya ki lew eya no. Hema Îsay ey rê wina va, "Yawuda, ti yê Lajê Însanî jew lewa danê dest?" Na qor êyê ki Îsay hetek di bî, senî ki fehm kerd milet qandê çiçî ameya, înan Îsay rê va, "Rebbî, şimşêra piro dim?" Ew a çeq di înan ra jewê şi şimşêrdê xo ya da xizimkardê serdarê kahînan ro û goşê ci yo raşt ci kerd. Hima Îsay va, "Vinderê, bes o!" Ew Îsay destê xo na goşdê xizimkarî ser û goşê ci kerd weş. Behdo Îsay serdarandê kahînan rê ew êyê ki keydê Ellay di nobet pawenê, serdarandê înan rê ew pîlandê ci rê, êyê ki heme ameybî, Îsay înan rê wina va, "Şima çi wina şimşîr û çiwana ameyê? Zeki şima jew mehkûmî dim kewê. Ez xora hirg roj şima ya pîya keydê Ellay di bîya ew şima destê xo mina nêna. Hima na sihata şima ya, yanî sihata hukimdê tarî ya." Înan Îsa tepişt ew girot berd keydê serdardê kahînan. Petrûs zî dûrî ra înan dima şîyê. שמרו נא עליו. כלב. כלב. מה זה בן כלב? Wertedê hewşî di adir wekerde bi ew ê çorşmedê ci di roniştey bî. Petrûs zî ame û înan hetek di ronişt. Uja di jû xizimkar roşneyda adirî di senî ki Petrûs dî, o silasna. Ay va, "No zî eya pîya bi." Hima Petrûs înkar kerd va, "Cenî, ez ey nêsilasnena." Behdê gamekna jewnay o silasna ew va, "Ti zî înan ra yê." Hema Petrûsî va, "Nê merdim, ez înan ra nîya." Nezdî jû sihate tepya fina jewnay va, "Eynî raşt a, no zî înana pîya bi, çiki no zî Celîleyij o." Na qor Petrûsî wina va, "Merdim, ezo nêzana ti yê qalê çiçî kenê." Ew a çeq di hewna Petrûsî qisey kerdê, dîkî veynda. Wexta Rebbî xo pey di açarna û weyna Petrûsî ra. Ew a çeq di qisey Rebbî amey Petrûsî vîrî. "Emşo hendik dîkî nêveyndayo, ti do hîrê finî mi înkar kerê." Petrûs uja ra şi teber ew zerrî ra berma. And wept bitterly. Na qor camêrdê ki Îsa pawitê, huwayê Îsay ew dayê ey ro. Înan rîyê ey pişt ew ey ra pers kerd va, "Nek ti pêxamber ê, de vaj, newe kamî day to ro?" Bê nîna, hewna înan ey rê bol nengî zî çînay. קום בן אדם, לך, לך. Senî ki roj akewt, pîlê qewmdê Yahûdîya, serdarê kahîna ew alîmê kitaba arêbîyay pêser ew Îsa zî ard nê meclîsdê înan ver. Înan ey rê va, "Ti Mesîh ê? Eki winî yo, ma rê vaj." Ey zî va, "Eki ez şima rê vaja, şima xo ra emel nêkenê. Ew ez şima ra qiseyê pers kera, şima ciwab nêdanê. Hima hinî neya tepya Ellayo ki heme çî sera yo, Lajê Însanî do kişta eya raştî di roşo." Wexta pêrin va, "Winî yo se ti Lajê Ellay ê?" Ey înan rê wina va, "Zeki şima va, ez o ya." Înan va, "Hinî ma rê şahîdey çi îcab kena? Xora ma bi xo fekdê ey ra aşnawit." Lete 23. No meclîs pêro werişt ew Îsa girot û berd walîdê Pîlatûsî hetek. Înan gerey ey kerd ew va, "Ma rind zanê ki no merdimo qewmê ma ray ser fîneno ew nêverdano ki ê vêrgî bidê Qeyzerî. Ew xo bi xo rê zî vano, 'Ez Mesîh a, yanê ez jew qral a.'" Hima Pîlatûsî Îsay ra pers kerd va, "Ti qralê Yahûdîyan ê?" Îsay zî va, "Zeki tî vanê, winî yo." Nay sera Pîlatûsî serdarandê kahînan rê ew şêligî rê wina va, "Ez o nê merdimî de sûcê nêvînena." Hima înan vera eqsey kerd û wina va, "No yo heme cadê Yahûdîye de fikrê xo keno vila ew qewmî ray ser fîneno. O Celîle ra kewt ray û heta tîya fikrê xo kerd vila." Senî ki Pîlatûsî no aşnawit, va, "No merdim Celîle ra yo?" Senî ki o pey hesya no merdimo hukimdareyda Hîrodesî bin de, wexta o rişt Hîrodesî hetek, çiki ê rojan de Hîrodes zî Yeruşalîm de mendê. Hîrodesî senî ki Îsa dî, bol kêf kerd. Çiki ey girwandê Îsay ra bol aşnawitbi. Qandê coy o rewna qayîl bi ki Îsaya bîro pê hetek ew hekmetênda Îsay xo çimîya bivîno. Hîrodesî Îsay ra bol qisey pers kerdî. Hima ey qet ciwab nêda. Serdarê kahînan û alîmê kitabanê ki uja di bî, bol gerey ey kerdê. Hîrodes zî cendirmandê xo ya pîya ey huwa. Ebayêndo bol weş dê pira ew fina peyser rişt Pîlatûsî hetek. Hetanî wexta Hîrodes û Pîlatûsîya dişmenê pê bî. Hima a roj tepya ra ê bî embazê pê. Hima Pîlatûsî serdarê kahîna, pîlê qewmî ew şêlig arêda pêser û înan rê wina va: "Şima no merdim ard mi hetek ew şima va, 'Oyo nê qewmî ray ser fîneno.' Na qor mi çimandê şima ver di ey ra pers kerd Ew zeki şima gerrey ey kerdê, mi nê merdimî di qe sucêndo winî nêdî. Yanî Hêrodesî zî ey di suc nêdî ki fina o peyser riş ma rê. Bewnîrê, ey tebayêndo xirab nêkerdo ki mergî heq kero. Ay ra ez do ey kotigî kerdenda ew verada. Wexta pêro pê fekî ra qîray û va, Nê merdimî werte ra vinî ki, ma rê Barabasî serbest verad. Barabas zî wexto ki sûk mîyan di vera hukmatî sere hewadabi, o zî ê merdimana pîya bi. Ew ey zî jewna merdim kiştbi. Qandê coy kewtbi hepis. Pîlatos qayil bi Îsay verado. Qandê coy ey qeyret kerd ki şêliga fina qisey bikero. Hima ê qîra û wina va, Ey xaça dardi ki! Ey xaça dardi ki! Na qor Pîlatosî fina hîrin înan rê va, Nê merdimî çi xirabîn kerda? Mi ney di qe sucê nêdî ki no mergî heq kero. Ay ra ez do ey kotikî kerdenda ew verada. Hima îna eqsey kerd ew hukma qîray ki Îsa xaça dardi bo. Soyin di vengî îna hukum kerd. Ew Pîlatûsî qerar da ki miramê îna bîyaro ca. O merdimo ki îna waştê veradeyo, oyo ki hukmatî vero sere hewadabi ew merdim kiştbi, Pîlatos o merdim hepis ra verada. No qor Îsa zî meramdê îna rê kerd qurban. Wexto ki cendirma Îsa berdê teberdê sûk, jew merdim gem ra raştê îna ame. Namey ey Sîmon bi ew o Kîrene ra bi. Îna o tepişt ew xaçê Îsay na doşîda ey ser ki o ey wegîro ew Îsay dima şiro. Şêligêndo gird Îsay dima şîyê. Înan mîyan di bol cenîya dayê xo ro ew ey rê lorî kerdê, bermayê. Hema Îsa ageyra ew înan rê wina va: Şima keyney Yeruşalîmî, qandê mi mebermê. Şima xo rê qandê xo û qeçandê xo bibermê. Çiki winî rojî yê yenê ki ê do vajê, werrekê ê cinîyê ki ocaxkorî yê, rehîmê ci qe qeç dinya nîyardo ew pistinê ci nêlawnayayê. Ê do wexta koya rê vajê, ma sero gunê, ew kira rê zî vajê, serê ma bigîrê. Eki darda ten rê wina bikerê, wexta darda wişk rê do se kerê? זוזו כולכם. לך לך. לך, לך. לך. לכו, לכו, לכו. קדימה. לכו. Îsaya pîya dîna merdimê mehkûmî berdê ki înan zî xaça dardi kerê. Wexto ki ê amey cayo ki ci rê vanê Kafika Serrî, uja di înan Îsa pey mixana xaçî kerd. Ew ê wirna mehkûmî zî jewê ci kişta raşt di, jewê ci zî kişta çep di mêxî kerdî. Îsay qandê cendirma duay kerdî, va: "Pîyê mi, înan ef ki, çiki ê nêzanê ê yê se kenê." Ew cendirma çinadê ey sero peşçe kerd û mîyabeyndê xo di kerd bara. Ew şêlig pêro uja di vinderde bi ew temaşey înan kerdê. Na qor serdarî zî Îsay huwayê ew vatê: "Ey ê bînî reynay, eki o raşta Mesîh o ew Ellay o weçînayo, de newe zî wa xo bireyno." And they parted his raiment and cast lots. Seredê Îsay sera zî jew text dardi bi. Eya wina yazi kerdbi: "No qiralê Yahudîyan o." Cendirmey zî şî Îsay hetek ew huway ey. Siska tirş dê ey û ey rê va: "Eki ti raşta qiralê Yahudîyan ê se, de xo bireyn." Nê suclîyê ki Îsaya pîya xaça dar di bîbî, înan ra jewê ci Îsay rê nengî çînay ew wuna va: "Ti Mesîh nîyê? De xo bi xo zî bireyn, ma zî bireyn." Wexta o suclîyo bîn qaxrîya ey ra, va: "Ti qe Ellay ra nêtersenê? Tî zî zeydê ma ya ezab ancenê? Qenê min û to ya ma no ceza kerdo heq ew ma yê cerîmey sucandê xo ancenê. Hima ney qe tebayêndo xirab nêkerdo ki." Bahdo ageyra Îsay ew ey rê va: "Ya Îsa, wexto ki ti amey hukimdareyda xo, boka ti mi bîyarê xo vîrî." Îsay zî ey rê wuna va: "Ez to rê raşta ci vaja, ti do ewro mina pîya cinet id bê." Wextê dihîr, sihat 12 di, tîjî roşnayîya xo kerd vinî. Dihîr ra hetanî sihat 3 serê welatî heme bi tarî. Ew perdeyo ki keydê Ellay di bi, werte ra bi di letey. Îsay venga veynda û va: "Pîyê mi, ezo rihê xo teslîmê to kena." אבי. בידך אפקיד את נפשי. Bahdê nê qisana ey gan da. Hima yizbaşî senî ki nê girwey pêro çimandê xo ya dî, ey Ellay rê hemd û şukur kerd ew va: "Heqeta zî no merdim merdimêndo raşt bi." Êyê ki uja di arêbîyaybî pêser, şêligî pêroy senî ki nê girwey dî, îna day xo sêne ro ew ageyray keyandê xo. Hima silasnayeyê Îsay ew cenîyê ki Celîle di sifte ra ey dima şîyê, ê heme tayn dûrî vinderdîbî ew temaşeyê girwa kerdî. Meclîsî mîyan di jew mêrdek bi ew namey ey Wisif bi. No merdimêndo rind ew rayda Ellay di bi. Wisif sûka Arîmatya ra bi ew na sûka êdê Yahûdîya bî. Ey hukimdareya Ellay pawitê ew ey qerarê meclîsî qebul nêkerdbi. No şi Pîlatûsî hetek, ey ra reca kerd ew meyîtê Îsay waşt. כן, קח הנה. גש הנה. Bahdo ey meyît xaç ra rona, pişt kefen ra ew mezelî mîyan di rona. No mezel kerrî mîyan di viraşte bi ew hewna kes nê mezelî mîyan nêkerdbi. A roj, roja ki milet qandê Şabatî hadrey kerdê, a roj bî. Ew bol tayn mendibi ki rojda Şabatî kewê. Cenîyê ki Celîle ra Îsaya pîya ameybî, ê zî Wisibî dima şî. Îna mezel dî ew weynay meyîtê Îsay uja di senî ronayo. סלח לנו, אחרי אדוננו הלכנו. Bahdo ê ageyray keyandê xo ew ruwen û vaşo ki boya ci weş a, o kerd hadre. Ew roja Şabatî Ellay senî emir dayo se, qe kesî karê nêkerdê. Lete 24. Şabatî dima roja siftî de nê cenî şefaqî rew weriştîbî. Îna ruwenê boyda weşo ki kerdbi hadre, o zî girot û şî mezelî ser. Hima îna dî ki sî mezelî fek ra leyrî bîya. Ew ê şî mezelî mîyan ew dî ki meyîtê Reb Îsay uja de çinî yo. Ê winî ecêb ew şaş mendîbî. A çeq de çinadê berqîyayî mîyan de di teney camêrdî finê ra îna verd vicîyay. Nê cenî tersa û serey xo na xo ver. Wexta ê di camêrda îna rê va, "Oyo ki weş o, çiçî rê şima yê merda mîyan de geyrenê ey? O tîya de nîyo, o merg ra werişt. Biyarê xo vîrî ki ey şima rê se vatbi, wexto ki o hewna Celîle de bi. Ey vatbi ki, gerek Lajê Însanî do gunakara dest de yo. O do xaça dardi bo ew roja hîrin do merg ra werzo." Cenîka wexta qisey Îsay ardî xo vîrî. אכן יהיה הדבר אשר אמר, זוכרת אני, מהרו ונספר גם לאחרים. בואו, מהר, מהר, רוץ נא. Ew ê mezel ra peyser ageyray sûk û nê girwey ecêbî 12 wekîla rê ew ê bîna rê vatî. Cenîyê ki wekîla rê nê girwey vatîbî, ê Meyrema Mecdelij bî, Yohanna bî, maya Yaqûbî Meyrem bî ew ê cinîyê bînî ki nînana pîya bî. Hima nê qisey wekîla rê zey istanik amey ew îna emel nêkerd. והם אמרו לנו, למה תבקשנה את החי אצל המתים? זו האמת. Na qor Petrûs werişt û vazda şi mezelî ser. אנחנו היינו שם והם אמרו לנו את זה. And ran unto the sepulchre. אנחנו ראינו. Xo namit ew weyna mezelî mîyan ki bê kefenî teba çin yo. And departed. O uja ra abirya û şi. Nê girwî rê ecêb mendibi. Roja ki nê girwey bîbî, di telebey Îsay kewtî ray û şîyê hetê jû dewa. Na dew nezdî 2 saeta Yeruşalîm ra dûrî bî. Ew namey na dew Emmaus bî. Ray ra girweyê ki a roj bîbî, înan mîyabeyndê xo di qalê îna kerdê. Ew çeqa ki înan nê qisey wina vatê, Îsa bi xo ame înan hetek û înana pîya ray ra şi. Hima çimê înan girêdeyaybî ki ê Îsay nêsilasnê. Îsay înan rê va, "Şima yê wina xo mîyabeyn di ray ra qalê çiçî kenê?" Ê qaqîyay û herunda xo di vinderdî. Ew nînan ra oyo ki namey ci Kleopas o, ey Îsay rê va, "Yeruşalîmî mîyan di girweyê ki nê rojan di bîyê, pêro pey hesîyay, ti tenya pey nêhesîyayê." Îsay va, "Çi girwey bîyê?" Înan zî va, "Girweyê ki amey Îsadê Nasirayijî sere di. O Ellay ew milet verd, hem girwandê xo ya, hem zî qisandê xo ya peyxamberêndo gird bi. Serdaranê kahinandê ma ew pîlanê ma mergê ey waşt ew va, ey xaça dar dikerê. Hima ma umud kerdê ki merdimo ki do Îsraîlî bireyno, no o bi. Ew ewro roja hîrina ki nê girwey heme bîyê. Ew mîyabeyndê ma ra tayn cinîya zî ma vistî teşqele. Ê şefaqî rew werzenê şinê mezeldê Îsay ser ki meytê ey uja di nîyo. Peyser yenê ew vanê, tayn melekî ma ra asay û va, Îsa weş o. Nay sera mîyabeyndê ma ra çend merdimî şinê mezel ki cenîya senî vato winî yo. Ew ey uja di nêvînenê. Wexta Îsay wina va, şima hendayê bêfehmî yê. Ew qiseyê ki pêxambera kerdê, zerrîya şima ê qisan rê çend çetin emel kena. Xora winî gerek nêbi ki Mesîhî do no ezîyet biantayê ew behdo bişîyayê hikmeta Ellay? Ew Îsay Mûsay ra heta ê pêxamberandê bîna ra ew mibarek qisandê Ellay pirin mîyan di, kotî di qalê ey bîyo, ey ê qisey heme înan rê kerdî eşkera. No hesaba dewa ki ê şîyê, resay a dew. Îsay winî kerd ki zeki qayil bi hewna tenekna dûrî şiro. Hima înan nêverda ew ey ra reca kerd, va, ma ya pîya biman, xora şan o, rojo zî keno şiro awar. Wexta Îsa şi keye ki înana pîya bimano. Behdo senî o înana pîya sifre di ronişt, ey nan girot, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. Ellay rê şukur kerd, nan kerd bara ew da îna. Wexta çimê îna abîyay, îna o silasna, ew jû find o çimandê îna vera bi vinî. Ew îna pêjewbîna rê va, wexto ku ma ray ra eya pîya bî, ew ey qisey mibarekî ma rê kerdî eşkera, wexta zerrîya ma kêfa ra weş nêbî? Ew a sihat di ê wirna weriştî pay ew ageyray Yeruşalîm. Uja di îna 12 wekîlî ew êyê ki înana pîya bî, ê pêro pîya dî ew îna rê va, Reb raşta merg ra werişto ew Sîmon Petrûsî ra zî asayo. Ew nê wirna zî ray ra se bîyo ew wexto ki Îsay nan bara kerdo îna, o senî silasnayo, heme çî îna rê va. Hewna îna nê qisey kerdê ki Îsa bi xo ame îna mîyan ew va, şima rê selametey bo. Na qor ê ters ra bî wişkî, çiki îna va, qay êyê rihê merdî vînenê. Ew ey îna rê va, çiçî rê şima yê hendayê tersenê? Ew senî wina şîfe kewno şima zerrî? Bewnîrê destandê mi ra ew lingandê mi ra, raşta ez bi xo ya. Destê xo mi nanê ew bivînê, çiki jew rihî di goşt û estîya nêbenê. Ew zeki şima yê vînenê, mi di ê estê. Behdê nê qisana ey dest û lingê xo misna îna. Na qor îna kêf ra hewna emel nêkerdê ew winî ecêb mendîbî. Wexta ey îna rê va, şima di tebay werdî esto? Îna jew leteyî maseyo sûrkerde da ey. Ew ey çimandê îna verd o girot û werd. Behdo ey îna rê va, wexto ku hewna ez şima hetek di bîya, mi şima rê wina vatbi. Qanûndê Mûsay di, qisandê pêxamberan û mezmûran mîyan di qandê mi çiçî yazî bîyo se, ê qisey pêro gerek bîrê ca. Uja di ey fehmê îna akerd ki ê qisanê mibareka fehm bikerê. Îna rê va, xora wina yazikerde yo, Mesîh do ezîyet banco, bimiro ew roja hîrin o do merg ra werzo. Namedê Mesîhî ya wazî do bideyê. Merdimî do veyndeyê tewbe, winî ki gunayê îna ef bê. Nê wazî do Yeruşalîm ra sifte bikerê ew qewmandê bîna pêrin mîyabeyn di bideyê. Şima şahîdê nê girwa hemin ê. Ew ez do zeki pêrê mi wad kerdo, şima rê cordê coran ra hukum birişa. Hima şima na sûk di bipawê ki hetanî şima no hukma pirrî bê. Îsay telebey xo berdî teberdê sûk hetanî nezdidê Beytanya ew ey destê xo hewaday û ê mibarek kerdî. יברכך אדוני וישמרך. Senî ki ey ê mibarek kerdî, îna hetek ra abirya û Ellay o girot azmînî ser. ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. Îna ey rê secde kerd ew kêfêndo girda ageyray Yeruşalîm. Ê tim û tim keydê Ellay di bî ew îna Ellay rê hemd û şukur kerdê. Amen.